Before you're over fad, to my regular tosu, Uachtaráin. Mai. Michael Oracarja, August Tafalcher over fad, Tamuj Tablian and Eshkachtul, Lasan Jeffruloging and Mlina, August Stoilum Kachokishan, Freeds, Lilin Hardesha, Ak Tafalcher over Leg and Shaw, Tamuj Shaw Rodomlan Jeffrul, Sean Kieder, August Tasuloging under Yeranach, August Ave and Ardesh, BEO or Lena, Marajerha, August Bay or Noiha, Bay Rinch, Jeffrey Action, Lishangra Ardesh, August Jeerhinger of a Foinach, August Tan Process Hen, Huilan Ibris Jack, Lishan Rojo, or Lena, August Tegum, Gabmajor Gajoki Frostrahas, Ergini Actasulogin, Garahashare, Gamaster of Foresta. Dus by so dosin image Roddy Boylum Hen, Marajerum Falch, a Harov or Fad, Higan Ardesh, Boylum, Falch, a Hurriv, and Ira Catherine Martin, Unhointas Glass, Agus Esmorlin, Goilshin Shaw, the Lortling and New for Shop, Ta and Gra, Shamanar Vienoging the Gra, Ta Besha Robug Jeffrul, Emlina, August Fekish of Shin, Dererma Hin, which Freeds and Clar, Boylum, Homilishan, Buehas, O'Cree, a Royal Lesson and Wina Hori, a Ta Egg Connor Nagilliga, Shishan Capriva Force Nagilliga, August and Rin Gil, August Rin the Giltachta, August and Rin Pablo Hui, Foster, Mar Gan Winu is vegetarian, Chanakar Commotion, Emerch, Fobble Nagilliga, August Emrin Woods. So Marshenda false general to by McCants, Bugnish Mulia, or rinsed in a Durthline, or rinsed in a Grey Iriha. I mean, magic play law, Kahari Hemliana, Mar Kenyal Rod Effagula style on the Janel Tushkai, which Glaku listen to Real Shasta, so Dossin, which August Tashin, early Yahanach, a Quig, then Clar, Ni Rahma Frieds in the Real Shasta, just Addis Gunlakan, which law August Gamin and Maski Yogging or who. Okay, Tashid Malta, Egg PT McCreary. Kidgy Hor Egg Poddig McGargus, Gormoeg of Birch, August Mershin Taglaku Lishna Real Shasta. And this solid Narkin, which if you Tamalan and Garage Earn Clar Hien, Takuberod Hien, Boilum Hien, Rod the Gra, Tugum Kainch, Rub Bugnish Fudge, Tegum, Goul Kenyal Tarsha on Skyline, Nashin and really guitar screen fatigue, Ergini. Nilly into Shaw, August near Hannigan Shivan Shaw of I guess that lumps it Shan Moracht or few award. Stoilum and Rod Bow Boil Marag or Bug a Hilmudge Ardetionary, Gagahimish Blaine, Martha Kite Ogging Emlina. August Moralui me in some major scream me Hurisk in St. Lauren. Nero and COVID and Tam Shonari. Nero Shach Rafflas and Air Magurge, Maradurch O'Riordan. An annual in Jerry Lynn Kidgewar Winchamach. Jerry Lynn Kidgewar Winchamach, August Boylum, Maruchtran or an Agriact, Mawehas O'Cree, a goy Lishan Erin, Lishna Crevacha, August Nabull Inner, as an Hirachti Mora at Tajanta Aquam, Lena Visha Dog Reds to unmaids a win Majamach, an annual in the Gakro the Hetchamach. Neowanger Erilin Kidston Raktiacht. Or much fact to say after a son of who you went to mach, it's a wee header vartiacht, August Stockeracht, Connor Nagilliga, a Jerryling Bresh, August Shock Jig Million, a went to mach done Hill Tacht, August done Gillig, an Asian, a guy Ashnish Fihifi Sahin. Ta Connor Nagilliga, Exasmanoids, Gagriwach, or Fay Bugnach, against when she saw Kid Trohablian. Nivian Drugaloring, Duchlan a Horch. Duchlan de Kenneler B, August Duchlan at a Bonnie or Inisha, August or Venta on Fobble, August Duchlan at a Radwell, August Ni Kahinwoods or Gajama, and Mon the Maniac or in Clee. Tasulogum Marshin, Kajokamid Slan, un Fanjam Shaw, August Girl Lydra, a Vesmwoods, Marfobble, a Mahan Shaw. So again, 20 Shaw Boylum, Bogo Ray, August Arker and Clar Hien, August Sulla Gorm Falche, August Solidosium among Kainse le listen Ira Martin, no Bajer Goldmela Tossu among Kainse, like Hennish. Okay, come on. Well, Ard-Fheis Boylum Falcha, a Carrot, Ira, August, Ta Rent Kestina, La Car, August and Rodaton,
an rud had difriúil uí seo nach feidirling an tarlar a oscailt mai galore agus so is córa idir mé héin agus an éire a bheits a gceist agus de gra ag an seminar bheith me seabal de ceistena oscailt ach tegann sibh marialar ar an óram agus ar an ardan a tugging fo láthair go méid sé níos fosa é anúair an dóis seo. So mar sin mar dearm tar rint ceistena le cargam ar an éire héin agus fáilte rud agus bei kaint chuig womate ar dus bei well could méid ní heti muid amachar cear womate nó sé womate ach so tá kaint le toort ag an éire Martin ar dus agus sin bei rent ceistan agin ní ní so tá fáilte rud agus go agad as a bhelin. Gurb agus ná agus is mín ma bhuichas a glacu le gatain ag an na Gaeilge as an gur a thugsibh am a bheith an seo le Ard-Fheis na bína seo fithe héna ceola go hifaúil. Bhhalam an de seo a hapu agus ma bhuichas a glacu le first na Gaeilge agus leis na hagris Gaeilge go léir a socht an sár obre atá ar bunacu i ggurcan cin ar deanga dúchas. Arim an isca bhfuil go leor den na bartas fadthar ag atá legamach sa strátas bithe bliain don Gaeilge ag teacht chun cin go tréin rud a thugan dulcastom faoi haucaí na teanga. Tá plán gníomhaíochta úlmhíonach an Gaeilge a chur i bhaimaging. Tá an próses canála teanga ag teachtaí bhlás sna gléaltachaí agsúlas na líonraí Gaeilge agus na bailte seirbhíse Gaeltachta. Tá bille teanga nua atá úlmhíonach ina cuid aimethe a thuirt a gin tríd an Oireachtas faoi láthair. Agus le heachú an bhile seo be struchtú bunathe faoine me cóhairt mór daoine le Gaeilge le fustú sa seirbhísí fodú le freastal ar phobal na Gaeilge. Tacóí na structúr seo leis an broses planála teanga atá faoi bhlá. Agus muid ag marachtáil I dréibh se rúchláánach an pandéim nó COVID-19 tá mór an ibre ar siúl. I mi dhearr fór fithe fáil siú an céad tuairis bliantú ar dulcan cin an plán gníomhaíochta chuig bliana an Gaeilge. Tugtar léirge sin tíar an méidir tá buinte amach ag thart ar 60 pártaí sna tharnacha stát, leastát agus Jónach chun cuaram a dhéanamh den céad ochtú bart atá lúte sa phlean thar an tréimh seo úlfé ochtaigh go meitheamh fé nídeig. Tá obair tosathe ar réictú an dara tuairis bliantú an tréimh seo úlfé nídeig go dtí nullag fé fithe, agus tá súlagam go mé sé réile curfií bhrád an rialtas rudéar na mísa seo chugging. Tagann si seo leis an nealantas a rinne nuair seolú an plán gníomhaíochta I mí an meitheamh fé ochtaigh go bhfuil seofaí a lehéid de tuairis go bliantú. Tuige me go raibh tionchar ag COVID-19 ar an obair na neachtarachtaí Gaeilge ar fad. Ach is ábhar misní domsa go léiríonn an céad tuairis go bhfuil dulcan cin súntasach a dhéanamh ar na barta tá lúte sa phlean gníomhaíochta. Buineann na barta seo darnóí leis na ní raibh se faoi le mar leagtar amach iad sa strátas fithe bliain an Gaeilge. Tá obair den scop ar bun ag údarás na Gaeltachta a bhaithe le fosíocht a cruthú do phobal na Gaeltach agus chur an rialtas agad súnsa breise isteach san agréad chuige sin a nuirí agus in bliana. Cé gur tháinig gleidú ar lína bostathe I glíns cólachtaí an údarás le bliana nús. Déadach rudaí a bheith I bhfad níos massa mar a rá 8 milliún euro chuiristeach a gcéin san agreachtaí learna bliana se caite. Tá sé mar thosaíocht agam féin agus ag an Ard-Fheis Chambers gur ggurfar tús cólua agus is féidir leis an athreithnú ar údarás na Gaeltachta mar tá gealta sa clárrialtas agus tá obair idirlábha a gcéin chuige sin. Ó thaobh na plána teanga de curfa sa láthair breise de 1.3 milliún ar fáil de próses I muisead fé hain, rud a ágan go mbeidh 2 milliún in oblán ar fáil an próses in lína. As an fé sé limister plana teanga Gaeltachta tá planana de scór acu fé níis, agus tá fé dó ificí planála teanga agus ificí cúnta planála teanga cappa. En nús ar sin tá an céad ificach planála teanga a bheith chur plán teanga I bhaim I mála seirbhíse Gaeltacha cappa do leitear ceannaí le déanaí. Cadío plán teanga I le an 3 líonra Gaeilge inis Clondalcan agus Ballalach a Riacanúirí. Tá sé má cuspar ag marain na sé phleanaí le na limister plana teanga Gera a ceadú faoi dhearan na bliana seo.
Tá gáflan teanga cadathe le na máilte seirbhíse Gaeltacha danga na cúis agus leatar ceanning, agus be furas na Gaelga agus údras na Gaelcha ag teacht leis na gceann eagraíochta agus iad ag cuirí bhaim na planan na seo, agus ag taú leis an bplanáil teanga trí chéile. Curthú tús le céim an cuiste de bhile na deanga ifigúla lasú I mianar, Lanfar a raig leis an bléir ar feidh tréimhse eile chun lasú an rialtas agus lasú an rasúra a phlé. Is é príomh cosper an bhile nó hacht na teangacha ifigúla 2003 a lasú onas go méfar an fiabhas a chur ar her láthir seirbhísí poblú trí Gaeilge, agus chur le lín na gainseirí Gaeilge ar a cítar sa teirbhsí poblú. Tá an rialtas tiomanta na spriccanna seo a bhaint amach. Tá lasú a bhula ag an rialtas ar an mille ina measc gur me fé fan géad darcí nua de cólachlí poblí inúil sa Gaeilge tránach néanfií dá fithe tríocha. A nús ar sin cadíonn an bille cuiste córlach reachtaúil an ceirbhsí Gaeilge a bhunú do an sláthir seirbhísí poblú trí Gaeilge a bhéadú agus a dheasú. Bunófar an ciste córlach tránach néanfií ná séhí tréis an bille a bheith actathe. Leagfar amach feimine an ciste córlaí sa bille, lenin ar rítar plan náisiúnta ulsiú a bhathair le soláthir seirbhísí poblí trí bhean na Gaeilge a bhéadú. Be an plan náisiúnta ulmhathe agus curfa bhí brád an ara tránach néanfií ná gábhlíonn tar éis bunú an ciste córlaí. Mar atá sonar sa bhile agus an plan náisiúnta a cuirí dul a chéile acu, be an ciste córlaach a tuairt urge ar na seirbhísí a láthraíonn cólachtaí poblí trí meán na Gaeilge a bhéadú. Curfar béim san obair seo ar seirbhísí a láthraíonn cólachtaí poblí I limistar planála teanga Gaeltachta, I muilte seirbhísí Gaeltachta agus I líonraí Gaeilge. A nús ar sin tá dúlgas ar na cólachtaí poblí cheana féin faoi phríomhacht agus be tuile dúlgas orthú faoin mille seo nuair a achtófar sé. Be an tara in an rialachána orardú onas go mé na mionsonraí a bhaineann leis na clúda a bhaineann leis na mionsonraí a bhaineann leis seo clúdathe sna caighdeán. Cumá leis seo, tasdaíonn ón rialtas cóg freise a chóirt don Commissioner Teanga chun fearracháin a dhéanamh ar urlacha in actacháin eile a bhaineann le cúsáid nó le stádas teanga ifigúil agus tráchtarthaí a tholáthar ina le. Faoi láthair, tá an cóg seo ag an Commissioner Maidir le hacht na teanga ifigúil amháin, cé go bhfuil sin an imscrúdú a dhéanamh ar cólína actacháin eile, nuair a aonn sé garrán ón bubal. Is dul chun cin a bheith an seo agus cudóidh sé go mór le cólachtaí pobal ag gúid dúlgas ó chéamh na teanga seo a cólína. Rinne an-obair ar an mille seo agus ar na lasú atá faoi brád na dála faoi láthair. Bháthlamm an deise hapú má bhuichas a gháil le conar na Gaeilge as ocht an ionchar a bhí agus sa phróiseas sin, agus trés líon libh as ocht na hibre atá déanta agad ó fáilsiúil an bille nua, agus asfar go a brú I gcónaí. Tá actú an bille seo rí-thábhachta an Gaeilge. Cudóidh sé leis na hireachtaí atá ar bhun ag an stát agus ag an bobal an Gaeilge a ládrú agus a náirtú don céad glún eile. Má curtarí bhaimí garta, tám muíonach go mé seirbhísí Gaeilge de Ard-Fheis ar fáil de pobal na Gaeilge. Ní tharlóidh sé seo th ihe darnóí, ach churn an bille seo bunsrá reachtaúil faoi structúr nua sa stát curas le dul íonlech leis na leagaí atá ann faoi láthair. Tá dul can cin súntasach a dhéanamh agam a gcéonn sa rialtas leis an gláir ibre tá leaga amach dúin féin. Is ar bhun céimúil atá sé a dhéanamh ach I ggópáirtíach le pobal Gaeltacha le cólachtaí stát agus leis an Arnold Jónach ach go háirithe. Tá agus bé deacrachtaí agus dúchláin le sarú agéin, agus mid ag obair ar son an phobal teanga, ach is ag obair as lábha a chéile, a thiocamid ar réití ar na deacrachtaí sin. Maidir le cursaí agad, ní raimid ach roinnt seachtaí ag feimí mar ruútais, nuair a cadíú muoine breise dom a rain mar cuid de flanspreag ar postí ní úl fithe. San áras sin bhí solára capital de 8 milliún euro breise de údarás na Gaeltachta chun úsráadú réachtaíocht a dhéanamh ar a stockferganmh agus ar choras choráilta uisce.
Cur 40.8 million euro breise fáils a budget dearnán na Gaeilge agus na Gaeltachta im lína, agus cílíonn se sin go bhfuil mhaoinú iomlán os cionn 78 million euro fálanis don Gaeilge agus an Gaeltacht im lína. Is fiú a nótáil comá go bhfuil 3.2 euro breise ón alúntas na Rheinad an man ag dul go TG Cahar, rud a curfií go mór le currybhain gealtnas áirithe atá sunarthe sa strátas fiche bliain don Gaeilge. Leis an gisteach breise seo, béfar an am níos mó airgid a gála grúpa pobl fud an Ilan a bhfuil obair den sco bunachu son na teanga. Mar opal scór, becart am an Urbert atá bartathe de iver sé sráid arcar a lua. Tá cead canála chuige sin fáilte le déanaí dar nóí, agus tá Julian agus ifigi Marine ag ubrú as lábha céile fí láthair a bhathair bhatha le potáiste méanathe chur le céile. Sin dúchláán dúin don bbliana atá amach roing, ach tám dulcasach go nairóí leis na hiireachtaí atá bun chuige sin. Tá pobl na Gaeilge san ard cahar ag fás an tam fad, mar leiríonn cinú an ára idigus maidir leis na gágéil scoil nua an láhanana. Ní mór dúin a bheith réile freastal na pobl nua urbacha seo, mar tá a dhéanamh a gcéin tríd an inestiach mór in aras megálaí in cnoc na gafrach mar hampla. Ach is an Gaeltach tobar an dúchas don na pobl urbacha seo na bailte agus na sna cahracha timpeall na tíre, agus ní cór dúin bhócas an Gaeltach a caileann dar bhar. Bhátlan tréslú a ríslih as ocht an sár iber atá bunagubh I gcór cin na Gaeilge agus gur háirithe sa tréimhse búchláánach rathe. Guím gach ra Ard-Fheis chunar na Gaeilge fiche féin. Gur mágad. Ma bhíle buíthe leat aire agus as an óráid cheimsítheach sin thuirt agus Tásum rint ceistú agam agus tásúm go leor in na pointí clúdaí thugad hena féin in san óráid a thug tú ach nar bheiste mar sin tású go rint na ceist na phlé dus agus is stoil am an chéad ceann agus luú tú seo ag deireadh na hóráide. Agus cud mar a cin seoí tú mar éire agus a bart le heir stáit na Gaeltachta, go mé muín ag pobl na Gaeltachta I mille na deangacha a fagula agus nar achtóthir go heirithe ó híomh solachar gach seirbhís as Gaeilge sa Gaeltachta amach an seoide. Agus an éontaíonn tú gur chóir go mbeadh seirbhís hasúil as Gaeilge fáil ag pobl na Gaeilge ón stát nach mór 100 bliain ó banú an stát. Nail eintíim leis an ráta seo, tá sé thar a bheith tábhachtach go mé seirbhísí sát fáil as Gaeilge sa Gaeltacht. Béimiid ag tuairt aigeir seo bhealach chórsach céimúil le taide tíir de. Dar nóí is é príomhcospair an bhile ach na teanga go ifgúla 2003 a lasú. De onsoláthir seirbhísí pobl trí Gaeilge bhéadú agus a jaasú. Be sráthforlálacha mar cuid lárnach den hiireachtaí seo agus mar aimló lín na gainteoirí Gaeilge a cófar chuig an teirbhísí pobl a bhéadú. Féicfar leis an mille go me fiche féin gaid den harcí nua chuig an teirbhísí pobl ina gainteoirí Gaeilge. Agus trí bhean na Gaeilge a bróí gach ifig pobl atá lonathe I limirste Gaeltachta. In núsar sin, tá sé I gceis mar dúirt mé cuiste reachtaúil an cuiste córlach an teirbhísí Gaeilge a bhunú chun taú leis an obair seo. Lagfar amach feimena an cuiste seo sa bhile lena áirítar plán náisiúnta uilsiú bhathú le soláthar seirbhísí pobl trí man na Gaeilge a bhéadú. Olbhóí an cuiste córlach plán náisiúnta chun seirbhísí pobl a choláthar trí Gaeilge agus torfaí sé córla do cólachtaí pobl faoin gí ina bhéadfar seirbhísí trí ran na Gaeilge a choláthar. Bé an plán I bhaim 5 bliana agus curfa an Tara, an Commissioner Changa, agus an rialtas an ólas go rialta faoi Dunculcéin I bhorm tuarascálacha. Be level 3 jarcatha nua fáil dá bhar. Seo I deacha le fearan ag a bhfuil inolacht néalga arcú chuig an teirbhísí phoblaí. Ní mór a lua mar sin go bhfuil an rialtas ag tuairt aig agus sprocátaí ar teirbhísí stát agus
arceach tríd an mille seo. Má táid chun é seo a dhéanamh I gart. Clocky sé am agus ní harló sé haar ihe. A caafar é a dhéanamh bhn planála atá agus tá an tionscan atá lagamach sa bille nua ag crílar na planáilteanga. Don céad uair riamh bé an rain atá fragrach as cuasaí géalaga agus géalteachta I lár an éanaig sin rud ionach. I lár an éanaig mar a bhaineann sé le harcú daoine le géalgad an Stát Curas. Is deí seo dúine sa rain na structúr cí a bhunú le dulín leis an aib seo bhun choras inis. Agus tá éis a géin, graim aáil an deis seo agus I áúsáid. Agus bhhalam ará freisin is fada an comhaontas glas ag seasamh an fód son na géalgas agus a chur an cin. Tá ag smíanamh mar hampla Niall an seasamh glas Trevor Sargent, céad ceanara an comhaontas glas, hir é nídig nócha ní. Níor a gúiltaigh sé béle a leirt sa dáil. Feid tréimhse chun airde dhéirú cás na teangas san Oireachtas agus sa Stát Córas trí chéile. Is cúis brod a gom bheith im a las ceanara an bartaí céine agus bheith an céad ar a géalta glasríomh. Aithníim féin, agus an comhaontas glas, gur a band na hasnamh sin go fóla Stát Córas na hÉireann ó chéad carta agus seirbhísí teanga. Agus gur ban do cúidma acu ó buníú an Stát. Tá gá le mion nua agus le curchuige nua chun dulí leis an dúchláin is mó atá rih an gine déana sa céad seo agus is é sin an taprú a ráda. Ach an gaí céine, caithfí midna mar rialtas, mion nua agus curchuige nua a hairint cogin féin chun an géalga a thuirt sláán sa géalfach, agus muid ag fálam do réir ó na botún a rinú san amatá caite. Ach bhhalam a rálibh go bhfuil mé féin agus an comhaontas glas in angama ag an dúchláin sin. Gur má agad éire a ríist agus is léir agus deartha seo gohfuil tú páisianta fa seo agus gohfuil tú ag léirú an spéis a tad a dhíich phobal na Gaeilge in san ceist seo níl an áras soring faoi sin ar fad. Stoilm an darna ceist agus a ríist má tá kids den rudi seo luite tá sin go bra ach tá ardháú ag gold éire as éisteach le canan na Gaeilge agus facta sin phobal a bhí leocha amach sa phlána in éisteachta. Intaithe ag 8 grúpa Gaeilge agus géalteachta agus an targad breise cinnti thugad a gcain aisnis fiche héan don géalteacht idir údras na géalteachta TG Ceathair agus rinne géalteachta. Cé gur cinnti tú 1.3 milliún sa bhreist áras na Gaeilge chumáid ní eachtar dúin gur leor seo. Dohar nach bhfuil an 6 milliún a lárigiú ar fáil tá riachtanas éagsúla ag gibhlins le na chéile mar hampla an gáil am muoinú sasúil sin 5 míle a chur fáil de gach grúpa a bheith páirteach sa scéim phobal Gaeilge de. An mul tosa mar éire sásta commitment se hort leis an 3.2 milliún eile ó rialtas na hÉireann a lárig a gcain eisnis fiche dá de áras na Gaeilge leis na sprecana sa phlána in éisteachta a tá intaithe ag an 8 grúpa Gaeilge agus géalteachta a bhainiú gan heilú muile tá seo deach le policy an comhaontas leis agus commitments tugus in altéachan ag do bhartí. Well, déin for an bhainú seo ile a phlé I Gotex budget fé dó agus níl tús cuatha leis an idirbartíocht sin go fóil. Tom passionate agus Tom chomata dar janga agus dar culture mar tá ráte gominic agus Tom bhainú breise chur fála den Arnold seo hena imlína. Can é tá spáint dómh. Dairílumm ardú sunsaach a bhaintseach darna le Gaeilge agus na Gaeilge den bblin seo mar d'irtu. Ardú de bhreisir 5 milliún. Rud a cilín go bhfuil muoinú omlan de osceann 7 milliún. Fálan is san Gaeilge agus don Gaeilge I fé héin rud a dúirtú san óráid. Ach agus rinne mé ardú de 1.3 milliún nach láthir den phlánáilteanga rud ágan go bhfuil 2 milliún euro ina omlánar ar fad den próses phlánáilteanga le linn fé héin.
cean in a réibh siobre le is tábhachtaí mar bhaineann le furbert agus Kirk an kin na teanga I measc an phobal. Nóí ní bhaineann muoinethe leis an rialtas ó dheas amháin. Caithfear éon ardú ar bhuidead an oras a bheith aontaithe leis an Ryan pobal agus an cóirla airachta chuaigheas. Is first, Mars Oldish, is first tras chorn first na Gaeilge, cean de agrachtaí an oras teanga chuaigheas. Is iad mar Ryan agus an Ryan pobal sa túisceart an dá Ryan a dhéanaan uriacht ar an bheirs teanga. Tá budget an oras cómhíonathe ag an dá Ryan ar bhain 75 cuaig. Landfi me ifigi marine ag co-ibru leis an Ryan pobal sa túisceart agus first na Gaeilge féin chun réicnas muoinethe na hagrachta a ahans agus níos tábhachtaí agus iireachta a dhéanamh freastal orthu. Maidir le ar ceist agus le budget fiche dó. Galam de go be mise mar ara atá freigrach as an dhéalfach agus as an Gaeilge. Be mé agsúil le bheithin ann breis takeíochta a choláthar de phobal na teanga. Gur mai agat agus tegan muid na dúslein atá chomáid maidir le cursaí ratha ach an tríú ceiste tugam an seo an bheici tú heige mar éire agus a bart le heiris stáit na Gaeltachta go gurthaí moltaí an chonartha go méid fiche faoin chéad den na fógraí in éon achtas fógraíachta ón stát as Gaeilge agus go méid 5 faoin chéad den airgid in éon achtas fógraíachta ón stát caite ar ógraíocht ar na main Gaeilge. Cideochaid sé seo le normalú na Gaeilge in dhearan rud atá tharbh táhachtach agus rud a sprágu iwa agus stadas na teanga. Fuoi láthair ní bheith ag dainir bé grú an chéad teanga ifigúil an sa tír nó éon táhacht lei má thugtar úsáid na Gaeilge a bhachtas fasachta an stáit san éirih. Mar hampla, go dtí dearú bhí dhearad fór fiche caiithú nácha in í punk daithe a cehar den wisiid radio maidir a fasacht ar COVID-19 ar ógraíocht trí bhéarla a bhain. Nócha seacht punk fiche faoin chéad ar ógraíocht telefíse as béarla. Céad faoin chéad ar ógraíocht béarlas na nuachtain agus céad faoin chéad ar ógraíocht béarla ar na main socialte. So, canas gur féidir a bheith súil le pobal óg na Gaeltachta, daltaí ins na Gaelscoileanna, nó daoine ó bhfuil spéis acu sa teanga ar fud na tíre a sppragu nuair tá neamhard deanta ag an stát choras ar an Gaeilge agus teacreachtaí tábhachtacha a rins sa phobal. Well, tá géiste ar seo agus sílim gur mulle fiúntaach seo agus bhile an deis a hapla mo bhuichas a gháil conar na Gaeilge asocht an mulle seo a dhéanamh mar is óldíh. Plé cursaí fógraíochta le déine ag céim an ciste den bhile. Agus, dhealam a cóglachaí an Tarastá Chambers gomrat nófií ar an mulle seo dúlgus reachú le chur ar cólachaí pobalí fógraíochta dhéanamh in Gaeilge. Agus go dórfií mulle ina le ag céim na tuairscála. Agus sílim go leiríonn sé seo tomantas marine maidir leis an tacht a jausú agus tom dócasach go méimiid mar rialtas an rud éigen a dhéanamh sa spáise. Gur maigat agus a rístelle is táhachtach a gcónaí go mítear agus gomén na pálatóirí agus go daigean pobal na Gaeilge go bhfuilthar ag éisteachling sin an rud is táhachtaí dar linne agus ag feimú tá ar an chórágras agus ar an có-ibrú sin idir an hagraíochtaí agus na pálatóirí. Ceiste cethar na seo agus stoilm tógann sé ceannacht agus cinniú suilir ó éire le mór seanscadal a bhugad ré agus churcan cin. Agus sin rud a rinn an tuachtaran Michael D. O'Higgin nar a bhí sin éire commerceide. Nar a rinn sé cinniú TG cethar bhhaú mar hampla. Agus tá réon an chinní sin le feiceil go suntas sa lá tániuúan. Go háirithe an ol spragu a thugann TG cethar don Gaeilge ó híomh éha agus stadiste i measc phobal na Gaeltachta, pobal na Gaeilge, agus sa phobal a tá bail don Gaeilge ach nach bhain mór an deisi a úsáid. An bhfuil an taire sásta, bhfuil tú héan sásta mar éire a bhacha saoil de chinne ghlacu le radio rira a chur ar FM agus ar Ard-Fheis.
le forin chéán I'm sure chun an seirbhís agus an rochtan as fearr a chur fáil de riine óga ar an stáisiún náisiúnta radio Gaeilge agus den níos a tag feimimiú agus stáisiún seog feimimiú le breis agus 10 milliúna agus tá forbarthe le cabharún rin. So an bhfuil an tair sásta an ceniu seo ghlacu inis an anna é chur ar an bhéir agus an ceniu a bhascu leis an comisiún de héachí na man nó de éon athrú ar an ceadan is telefíse. Well, tegan gur bé ein radio ria na stáisiún radio náisiúnta láim aimsire den céad caiid an a chur fáil trí Gaeilge a bheits dírithe ar Grina óga agus tegan gohfuil ancuid ibre agus fiachtas a dhéanamh ag fearn radio ria I Dro FM le písa fada inis. Tá gá studio breis os go le gá bhíon nús ceanna Corcaigh agus cean eile ars nó éile Olive. Agus cadí Morain Waynu Capital dro 3 studio in fihe chun cur commas radio ria tiile ferbertíanamh. Agus nóí tá Waynu blintúil á cur ar fáil ag Morain don stáisiún ó 2008 I le 7.5 milliún cadad a fihe hain. Is iad údarás créalacán na haireann a churann cadúnas ar fáil. The Herbashí radio or FM. Take for them go will kushte corlach na Gaeilge den cúid an túdaras ag fécinch ar an ceis an Nile. Agus go will fóciste bunathe acu fí stúr níomh ní curán ó RT agus a will unadíocht ar ag radio na Litha, radio Rira, 2FM radio na Gaeilge agus Conor na Gaeilge is I mass na rana will siad ag fécinch ná seirbhís a bheith ar fáil go digitach agus ar FM agus teagtar dom go bhfuil I gceist ag an BEO taide a dhéanamh maidir leis an gceist seo. I mo thuram féin, tá sé thar a bheith táhachtach go ndéan for gach iireacht, sim sa teanga a spragu I meas gan í seog. Agus bevrálam seirbhís den cinnal seo a curcan cin. So teagtar dom go bhfuil an céad crinú eile ag an bhóciste seo ar an ceathrú fiche de bharta agus bé mé ag éirí mar cúid ufaigi mé a cinál ar an ólas ar pédal can cinna tá déanta. Gur maigad sin agus teach an ceist dhéirí agus cé go bhfuil céid mhór eile le plé stoil am go heics na Gaeilge ach támuid cinneal faoi seoir an ama agus támuid níos móna bliana a ré ón chomhaintú ré nua curthaige nua ins na Stakeholder. Níl an reachtaíocht Gaeilge nó stratas Gaeilge an go fáil fiú agus cé gur muid an tosach gur bhainmuid rudaí amach agus cé go d'igeanmuid ggóil an fanséim a chusteach ar go leor rudaí éagsúile níl sé an ghlacha go bhfuil an dághealt an seo a intaú a bheith a bhaim tíbhtí chéhí gan a bheith cholínta go fáil agus caiintear reachtaíocht Gaeilge ná stratas Gaeilge. Tá réaltas na haireann in iad takeíocht a thuirt agus a léirú don ach Gaeilge agus don stratas Gaeilge ribh seo mar chuid den na cóchainteanna ar ré nua curthaige nua agus támuid buíocht an takeíocht sin na gcónaí ach go dé dhéanfaí réaltas na haireann anis le cinú go gurthar an reachtaíocht agus an stratas Gaeilge ar fáil de phobal na Gaeilge ó chuí gan heilú muile. Well, dús, ba ionfach an rud é don dá réaltas agus na parte polúile teach ar an ggóin tú seo agus caiimé sin rá agus legan simach ar dosiaach mar le sláinte, le idigus, bunagar leis an phobal, teanga agus culture agus é mar aim teachtaí dír ar na gceisina is tábhachtaí de phobal an túisbert. Gan doubt, tá fandéim tar éis mór an dar go jama a hógáil. Ach, I mí anar áfach reachtáú an céad crinú Maidir le afrach nu ar curry bhaim sa an cóhaintú agus crinú fear úl a bhí an seo. Agus bhí an tara go nóí achtracha an státrúni an céad ara agus an las céad ara agus January páirtha aimime na slúscart ar ag an rinú. Geall na páirtha go léir a jomantas lanúntaach Maidir le curry bhaim ré nua curcha gan nua. Maidir le teanga agus culture
Tá sa láthar sa comhaintú maidir le reachtaíocht an Gaeilge ag tuairt aithneas don cultúr agus tradiisiún éagsúla sa tuaisceart agus mar cuid den tomatas curry bhain omláin an comhainte tá an rialtas ag súil go méfar in an reachtaíocht seo a cór tríd an aimimenas sa tréimh se roing. Tá rialtas na haireann dírithe curry bhain na geomantas rinne mar maidir le seo. Chans go dul a racu chun lasa an phobal fud an éileán. Trí nasc níos láidir a cruthú idir an tuaisceart agus an deisceart in eisiacht réún an irisceart agus í meas na phobal timppel an teoran trí takeíocht a chóirt an Gaeilge sa tuaisceart ar fathú le taú leis an afrinteris sin. Gur mai agad sin agus táid teach an Jerry maidir leis na ceistena báilm chéan má bhuichas ó chrí a gáil leat is léir go bhfuil tú teomanta de seo agus go bhfuil tú héan ar one person a commáid an fashionanta fantanga. Tásúlagam go raithí an passion sin a bhaim ar an rialtas go generalta agus go méimiid an na fárlacha seo a taag seacht ó phobal na Gaeilge ní ó chanar na Gaeilge héan éistinmuid leis an phobal is sé an pobal críláir chanar na Gaeilge agus seo go an phobal agus táid géirí na tuairimí tá a bhú ó winter na Gaeltacht anas gur féidiring takeú le winter na Gaeltachta gur féidiring takeú le pobal na Gaeilge agus is maihan rud go léironn tú an passion seo agus go léironn tú an teomanta seo don Gaeilge gur míle mai agat as an am a chur leathiú ag an dearú seachtaine le Lordslin tá aimsir ag fiosú agus tá me cinnte de go mó daine géirí a bheith an mhuí agsúlaid nó cabbé rud eile ach chuir ceann canar na Gaeilge báilm má bhuichas ó cré a gáil leat agus gach rá a réart a seoach so gur mai agat ar Martin. Gur bhéile agus céim gach rá ar bheith inniu freisin, okay? Gur mai agat. Slán go fóil. Mai go leor cearde so bogam me se ré mar sin agus táid rudbog thram fi bomú mar sin ach tásúlagam de réir mar hosin muid ar na hawer rún tá se go maiid agin bogú ré go gasta éire mar táúpla rud a gestin seo sal dosin muid ar na rún ar fad éire mar a bheith ardúlaach agus a bheith teiscinach agus fáineach ar an dóid bhfuil muid faoi láthair. Tá riadach faoi leiith leog amach agus na troircha tá sé ar an scailin os bhar góir agus choú na troircha seo amach hiag gach daine ar bheiste lá beidir dúlinn go eiscail teacht ar an scailin réist. Mar ecinn sibh tá na troircha an agus bháing daobh éad a leanstan go cuaramach agus me héim héan ar stré ná bíú leis well ní bheith leis gur Julian mé chur ar bhealach me leasa ach tá sé inta táhachtach go glíonmuid leis an choras an seo agus a rééis a dearm má hagan frostrachas ar réine tuigi sibh in san áite bhfuilmuid tá chorason chun teachreacht a chuthaigh sibh le aim agus ever an rún má táú gurí luirt ar a hon nó ina éan mai go leor so is ardan Jeffrúil atá an uair seo. Mai go leor so ganna heiliú muile mar sin Julian Shillam go gur muid tús leis na rún. Okay, so tagan an chéad rún ó chríomh radio rira agus éirim ar níomh ní crónín teacht agus luirt ar son an rún. Mágad níl. Éilín an orla so go ggurfar na sprucanna ar fád a bhána leis an bhfuil agus a choras idicus atá lúte sa chlóriaachtas ó jaas a bhaim gan na heile muile go háirithe an spruc leis an líondaltaí ag freastal ar ghailscoil na dúblát agus an spruc na policy cuimseocht an Gaeilge ón réimscoil go dtí an idicus múntarí a heláthir. De réir bhachttas Gaeilge forráil ba chóir go cuimseocht policy mar seo ferbert an policy idicus Gaeltach de ratha, ferbert policy den Gaeilgeachas agus ferbert policy den Gaeilge sna scoilna a aimíonn trí bhean an bhéirle in éon mór policy óháin.
Okay, agus Neil dinne be le Lord in a chinne. Agus dunne wein le Lord a hon just mar rudnar vini met ga nomad ag te a wallen agus it's nomad Julian just boil him sin Hillary nomad ag na kainturiella. Yeah, okay, so Julian and darna dunne Lord a hon agus fekishiv gohfuil urador sa Cornelin seo. Okay, just bhálum just béimechar gohfuil angá leis an rún seo go háir an leis an rud a tháinig amach an teachtain seo leis an NCCA agus iad géirí an choras orteiste achrú agus tá sé chumar an scéil go mbeidh siad a chuirteach ar gach grúpa idir caintear dúchas agus nachhfuil an cursa nua an orteist chuna bheith freastal ar thuaidh geart agus na caintearí lag tríd fór réig leis an bound level gan rud ceart a chur an áid. So sin bhfuil anna chuid 5 na teach an tosig agus an course na dílúntí mar eicimid tá níos mó daoine banúsar as an dílúntí. So tá tága go puinte gur gád an rialtas stop a chur sílam leis na cóirlaán seo agus go dóga siad an ceannas ar chusaí gaige sa chóras a dachas agus an gealtanas a thug siad san ó tácháin agus atá sa chlár rialtas den policy an gaige sa chóras dachas an réibhscoil go dtíon oscail a chur a bhaim agus tú sa chur lei sin an policy sin a chur le chéile inionad na cóirlaáin eile tá doráig sin bhfuil fear habhad leis an rún seo. Okay. Gur mai agad Julian Neil dinne be le Lord a ginne an rún so mar sin de chumis an rún seo chun bhóta. Agus feici sibh an dóid a dhéanthar seo aonanta táhachtach go gaithín gach daine bhóta ar seo. Okay. Okay, so tá na torthaí le rinshin seo tá céad faoin céad a chaithfóda ar son an rún, so éiríonn leis an rún. Dal an scéal dearhingar of tá cúpla daine ina lá a chur an airde, tá so go leis an raise hand ach is táhacht é bhád an bhót eile anú ar lína. Agus beidir go bhfuil dul an beidir gurú daine géirí teachtasteach agus Lord faoin rún ach leis sinna anú cé tú scéile a chur hiig siomha. My Lord so currigi chakrak tig siwa le Lord fuit not hatu giri Lord son an rún no in a chinne ach ní erlar oscail aton le chakta sa chora caiir sin a chláú le siva river so Jerry leis an rún so bogam is ra mar sin gotí an chéad rún eile. Is réilem ceir leatnar tá ceann ban an latsa útráin. Yep, tá sogam, yep, okay. Voilà. An sigling an bhótaile ar an Skyline a winter huel tan oh fine tan okay, so the Julian nar hagan rún umse by Julian sa caiir mar deartha. So aithniún an Conrú an aspa múnseí a ton le háwer a bhúniú trí van na Gaeilge sa darla level ó hui agus has agus alien an Conrú ar an aire eideis ó hui agus an aire eideis agus skillan ó jas. Plan a chur le chéile leis an aib seo réiteach agus feimú ar leithreach bon. 5 war atá seo gan iris. Táidig play le hardú santasach I líon naine tag frastler géalscoilna gohéirithe ag an darna level ach tá géircem céim an maidir a daoine a tá cailithe ins na háir éirithe gohéirithe na háir ólaíachta agus ó bhfuil géala acu agus sílam ghfuil se Harbh táhachtach go gurtir plán a bhaim leithreach níl muid a caint ar stratis nó ar phláán a bharthas ar feo bhád mar an ammaní tá ma chuirte rudder an bharada fanna sé an bharada so bháing seo chur a bhaim leithreach. Dinner be helle gwine an rún so chumid Sean Anton of Conland you're larter son. Yep, Gormagat. Just go dúach the tagir leis an méid tarráte ag nílan sin Ibriam a scoilús of Donach mór chuntar takeíachta an trútha Gaeilge agus tíam an dear ga den na lehead sin tían tú múnseí a chéilethe leis an áhar a hagasc ach is dútan omlan eile de mar hampla tiúlaíocht a hagas trí bhán na Gaeilge marall an tuirmaíocht a gist agus siadam gohfuil ga le the arc ar an rún seo agus muid a bogad an tosaí the bheith smúna fu cén dá heag den cin sé dhéanú gomuid ag freastal ar an service sin sa bhanscoilíocht go héirithe.
Malaman room and room. Ní léon den eile le leart ar son nó gcuine an rún, so is beidir an rún a chur inis, so duine mu an bhótáil ar inis. American sibh ghlacu leis an rún sin den amháin ina cuine. Raigling, céad rún eile inis. Agus níl comar arís. Okay, so Aithní an Conor na Gaeilge, Aithní an Conor an teasanmh de ibrithe leis na caileachtaí cí agus commas a Gaeilge atá acu as acu atá fáil don na níos scolanna ó thuaí agus don na níonraí ó dheas, agus éilíonn an Conor ar an éire éideachais ó thuaí agus ar an éire leanaí ó dheas, plánach chuir a chéile leis an éibre réiteach agus feimú ar leithreach bon. An éib céanna is dóilm leis an rún na hanig ribh, ggóil muid ag pléin seo le héalamh all-war ar na seirbhísí seo gathairithe ag level na níos scolanna agus na níonraí agus nachhfuil na daoine caiilithe chun teachtasteach agus na poiste ghlacu agus gúil níonraí agus níos scolanna an ridrum dá réir agus ní me gáil thar fór agus ará sin tá níonraí dridste agus níos scolanna dridste tuisc nach féidir na fástaithe cí a eil a bhfuil Gaeilge acu. So sin an méid a talrá go faoin rún sin. Okay, Margaret, it's just a cur gwibna the gwini. It's ga mata digú lartar ein rún ga e cur gidi Shiva ar an chat. Ní hogam sa tibranum ní felum sa dalal lo is Shiva sa chat a current tún na rún right. Na hanmaca agus céin iver rún agus awad digú lartar son o gwini marolus. Ag bugad ní ling dina eile le lartar an rún so rockam gudi on both inish. So got dina tá Bóta Cabanis. Okay, so ghlacu leis an rún sin freisin. Cinn sibh an sin, agus níos fug na dráig dí an céad rún eile. Michael Orso seo rúna trí agus tagann sé ó chríomh pobl Gaeilge cuaigtéag agus Lord ar son an rún seo tá an tanaiste Paula Melvin, so Paula. Éar an Ard-Fheis seo ar gach chomhairle chun cuiste Gaeilge a bhunú agus ifigach Gaeilge aráú. Tá cuiste Gaeilge agus ifigach Gaeilge ar ag an chomhairle chun sa gcuine agus is mór an cara é. Gur maigad Paula, Michael Orso níl dainir bí eile Lord ar son an rún na in a chinne so chumis chun bháta é mar sin. Okay, gur maigah éiríonn leis an bháta nó haní faoin céad chaid bháta ar a son. Gomai so bog mis ra mar sin go dtí an chéad bháta eile agus a réist mar dúirt Julian má bhíonn tú géirí tá go chláú le Lord ar son nó a gcinne bháta caithí tú sin a chur faoi bhráid Shiva agus é chur heici. An chéad rún eile tagann sé ó chríomh glór na móna an bhfuil dainir bí sásta an rún seo a phlé ar son chríomh glór na móna. Glór na móna. Tá an wacham me lá crothir an Argent sin. Okay, crothir ó múdaí ó chríomh glór na móna. Gur mágad ní is ru más táhachtach é seo dúine go hairí inné an bu mé first an waidir leis an policy a teag teach leis an cartórpach agus leis na multi ón naisiún aontaithe, so máin glór na móna an Ard-Fheis an factas leis an cóirtheach gathanga an mé first agus go an policy uair seo le leathnú heag na cóirdaí eile. Agus aithníonn an Ard-Fheis cin nebrion Conradh na Gaeilge dro inachteach na teanga a méadú a gach cantar cóirdas na sé condaí. Agus aontaíonn an Bobby leis sin fásta. Ní sin seo an agam. Aonta maiile se. Okay, go maiid so níl dainir bí le Lord a gcinne an rún agus níl dainir bí sa bhreis le Lord ar son an rún so chumis chun bháta é mar sin.
Okay, go mai a crochar so Master Santa Sachin sin Jerry Listen run. Dalan scale le lin agus na haber run tas a good a blé ogin bei couple sauce on and agus and shoot le fishine agus le chora o follow air he kann nach ron seminar ogin Marvin de gra ach takeor politory nie has a good rud of curve while doing agus feki sin der air hela Michael or so bogam shirai kji runa kahar okay so tabertin show so on Cade Rod jarhim Aintin and Connery go techi na galistí seri in Wales agus gur ga plan strategiach curlicula agus a aimu le jela leis na fiben a tataga con kin do war na panjema agus na fiben ella tas a chors le tamil de vliente an lean ra tamer hampla a tar file le gantra gil tachta area curligas Hegesin alien and Connery gomona he run na gil tachta leichrach bon agus leichrach bon task orsa no group ibre leis na gal salvery key common plan show a curlicula agus aimu Hanik Mujinuri nor Curry no nor Curry na college area or Cal agus Neil Daniel be a Garan fan can you a Glocku agus Kabi can you a Glocker and Blina ta iris moron more hample fan a college area ach Kahinche Kenil spot hollis Ib tas nice for Leichnia Mar Germse an lean ra tea Danyani analyst Morris Clark jarring will bonus the man tea Nishinya na 3 score no Carrington sin agus Kaiher going Lecklish and Ibshaw gan na college seri vemish a bonk vo pobl na gilige he slash gomor acnis tawachti nishin vo pobl na gil tachta he slash gomor agus vo na canter agus shaw canter ata a manu le blianta fada agus ata he slash o heave an gilliger de mo Jerris na college seri is brillia all war a fada ve one. Okay, agus you linked in l'art Gwynia, but Sean Anthony l'art son come up. Just good Jirak the treasure that you made to Ratchik Neelan more Ratchik Hanahin Ibrahim Lesson Dramog, scholars of Dornock Moore, August Chim, Tawak Nagalis Seri, August Marishella, Mayala and Fandem, be draw on her all war or na scholarly Grosha the Kelo Amaka or an Esperish into Tawak Dak, August Edic fascinates, August Egdola Dahi or Gaelic, so just ga the Kinchi Ayanu modulation na college seri so dias gememage non frastal mars chart or an dramo with tag fascinate station Gaelic so Gurmog of Rish Gurmog Chanan Tigan will Paul Melvin could have Ard-Fheis show freshen so better just go in with by me Chakwick Shin and Cade Runella but then with vote about Aaron Kenshaw and Ishniling kind of Rayella Aaron Gesh so okay, Dr. Lesson Rune Shin, Bugger Raggedy and Kate Rune Ella Anish. Mar Dirt, Julian and Shin Paul Room Fubble Belgacuri Jag Ogsu Lesson Rune Yarnock on Uchtron. Aileen and Orda Shaw Erna Harry Gwelsta, Mehel Ibra Wonu Lahrach, Le Takiak to Hort and Marati of the Clashi Shire, Devor and Vroom Russia, at the Occur who Devor in Pandemic. Derek Mar Dirt and Uchtron August Sean Ribershaw on Ibshaw. Tan Tamig imacht ewn ag gag nivu an Ibshaw Lahrach. Okay, Gurmagad falla agus Tilim Gadegan Muj Gasullier Kajeta Uing and Sandar Rune Shaw agus gan Helu Mulia Kurmish Convote. Okay, Gurmagad so Irin Lesson Rune Dr. Lesh Michael Orso mo welcome Majurai Hig Rune Quig no it was Cahar C. Okay, so tagging and Rune Shaw o Creve Gale na Gillige Gilly August is Killen McGrina a Vesa Kinds or Rune Shaw. Malin and Ard-Fheis Shaw Gur Cheart the Hunter in the Gaelic Stockach the Yenner
an gur féidir le gach dalta manscalas a tír idir thuaí agus has freastal ar chuirsa gaeltachta amháin siar náisce. Tá tríomh sé gaeltachta Harbh luachhuiir don na scalaí a héanán, rud a chodíonn le gra don Gaeilge a bhoscail teantu agus síle muidirnig gur cheart don ceartsin a bheith ag gach dalta sa tír bugbán ar chuirsaí airgid ná rud a bhí mar sin. Gur maith. Okay, gur maith ar chealainn. Níl daine béala le Lord son na gceann rún so chuirmis chun bhóta é. Go maith, okay, so glachtar leis an rún. Bogam mar sreim mar sin go dtí chuig A. Well, it's actually what raggedy on feet shown Aristod. Oh, go on, yep. Okay, so Shaw Mar Germs is right and the fish shine. So Sean Cade can Bonigi touch the bus. Chur chun tosig agus ferbert an teanga ghilge ina hosíocht go núsach líana fáil ó bhunú an 40 mílígéid fiche sé. Sa céad sin daúmid gan stad gan stéine leis an teanga ghilge a chothú mar teanga bheo an phobal agus le cinú ag bhfuil ceart a lucht a leabhartha chosanta. Is súntasach a bhfuil buinte amach a gcuin is tá mórtasach as ar nairacht fá Dave de. Bhunaimid forsant na ghilge fáil ó bhunú an 40 mílígéid fiche sé. Sa céad sin daúmid gan stad gan stéine leis an teanga ghilge a chothú mar teanga bheo an phobal agus le cinú ag bhfuil ceart a lucht a leabhartha chosanta. Is súntasach a bhfuil buinte amach a gcuin is tá mórtasach as ar nairacht fá Dave de. Bhunaimid forsant na ghilge agus ifig an commissioner teanga chomá leis an strátéis flithe bliain don ghilge Herbert is a ghlacha thuain féin. Den eistímuid muoinú go súntasach fósta le líon an Mhailscoilne a bhéadú. Chuidí an obair seo ilig leis an teanga a chur chun cín agus a chothú ag geantar ghilteachta agus níos fuide ar aghaidh fós. Inniu a fiche hain tá méid anbhródúil go bhfuilimid ag leanacht ag chur lenar nul chun cín aitheanta I rialtas trímhile na teangacha ifigúla. Mar Aristod don Gaeltacht is onar mhór freagracht a bheith orm don fios a riachtanach reachtaíochta seo. Tá me géirí tógal ar éireacht bhródúil ina fáil trímhile na teangacha ifigúla a chur tríd an oireachtais le chur le soláthar tharbhaisí paibhlí trí Gaeilge agus le taú le muintir phobal na Gaeltachtaí. Okay, gur maith agad Julian agus creidum go cúpla fógra le Janois. Just the topic model leis na tácán don Christa nó mar bhfuil tú trééis bóta cábh nó bóta fáilte go an rifost is féidir fóstal seachadí an show a Zoom sin an agus by Kieran Wad agus Katrina Brannigan is féile sin a hocrúdíh. Is gá sin dhéanamh ribh lehartú sé héindeig ní féidir aon bóta eile thuirtamach in níag lehartú sé héindeig agus caafar gach bóta a chab faoi dóigh go clog inniu just mar ólas. Dirk Marianne Twork a chuir sin sa fust agus ar an rifost thug of hana féin bud a rís just fógur topic mátá géirí leart ar aon rún ní gáit ach in san chat just nóta chu go dtí siomh a rá cé nimhar rún mu gurí leart is son nó gcuine agus dá anam sinna méid agus is féidir sin dhéanamh tríd an tóra fad. He, gur maith agad Julian agus bogam me ré mar sin go dtí chuig A agus tá sinna teacht bhuiim se únchaiste grá. So aithníon an Ard-Fheis an obair mhór ar an buil na hagraíochta agus an seachtó grúpa eile a hacaí leis na héalamh san oltaíoch an uas an fiche agus na gealtaine se buinú amach ó na páirtithe. Aithnítear ar lean an dulchan cinna tá deanta orthú agus aontaíon an Ard-Fheis gur ga leanúint leis an bhrú go gurthar a bhaim an an omlainne iad. Agus sé sin éileh héan. 7.5 milliún sa bhreis do bhaoinú na Gaeilge agus na Gaeltachta gealta in fiche a héan, déalamuid 8 milliún. Éileh dá Irish sinsearach le Gaeilge an
agus ag feimú le hair stait, eile trí sprach bblion de fiche trocha cartha sa bhilletanga agus leis an bhráil, Malta ag an conrún tús go má fiche fan chéad do riine inúlar an ghélig san arnail fuibli amachchan seo, agus eile cethir policy don ghélig sa chás iditheis ó réoscáil go dtí an tríú level cartha san éirih sa chlár rialtais. Sílim gohfuil an rún héin gohfuil se cimsithe go leor méide tá scrífa sa rún gan me sé golasteach go min in san méid tá pléideantar seo, bhí pléideantar seo in san chóra a rinmuid leis an éire Martin, agus tá go leor rá faoi seo fásta agus tá beirt eile le loirt ar an rún seo so fáige me mar sinne. Gaelish Patter. Danica. Okay, tagim pils go homlan leis nú nach mala tu gé lá níos mú ar an factasíochta agus cogáid gus dhéanaar le buil chunar na gailge futfád na tíre. As ceapan gúte tábhata go dig daoine an éfacht atá leis an factasíocht. Tuig mu lig an chráchraí a bhhain leis uaireanta bíonn tú chur pléile polaisteoirí, pléile sé pobl uaireanta nhécinn tú go bhfuil tú déine dor an céan uaireanta bíonn tú go ceistar bhfuil me chuid ama mú. A ceapan gúte antábhachta go rathí an teachtrú seo tríd ag gatainna tá ag freistal an Ard-Fheis agus buil na gríomh an tábhacht lei seo. Ní bhhainm muid aon rud amach gan an mion seo, gan na mion plé, gan na mion cruinithe go le ráis séir inéir agus é tuairt an pobl léinn. Agus sinna fá bhfuil an tábhacht leis an cógúíochta atá bunaí ag leis na cóircum an gailteachta an rud céine tá muid déanana na hoffií plan le seangas sa gailteacht. Agus an plé tá leis na ranna stát verse. Ní bhí bíon bú agan í gcónaí ach ní bheith éon bú agan muna lean muid leis an factasíocht seo leis an mionrúd seo agus rís go digan muid an tábhacht agus an éfacht itá ag líoch gohan ar polaisteoir búla seacadí clinics is rudí mar sin. So ceapan go bhfuil an tábhacht leis an rún seo. Go maigad. Okay, so le haimid go dtí vote sin just luúhan nar lútar an 7.5 milliún sin mar agur airí níos fearling I rudí áithe a bhí mar gurí muoinú le na haid ná bhí mar agsú leis ar hampla an airgid de Ciste Capital úrás na Gaeltachta tá sé 4.5 milliún inis bhí mar ag factasíochtta dro 2 billiún ag an am. So fágann sin bhfuil barn ann agus luú é sin ceiste chur ar an air níos luú mad le fós na Gaeilge agus an 3.6 milliún eile tá ag tastal chun go mbeidh an airgid a gcóhann ag fós na Gaeilge. So lean for a ráig leis an trid sin is mar dúir Patter is gáún ar fád é sin dhéanamh agus le chéile is féileann ruí seo bhaintach. Nis rachmuid go dtí vóta ar sin so gach duna is féile vóta cathal níos. Okay. Yep. Go mai. Yep. Ghlacha leis an rún. Okay, bag mar srei mar sin go dtí chuig B. Agus just maidir le ceist na factasíochta agus an teannachar a bhíon agus sin níor scóráil ommaní ar an clí coolín riú ná anmas dearm mar sin. So mar sin B teag sé ó chríomh radio rira so níomh ní crónín. Neil. Mullen an Ard-Fheis an obair déanta ag an ara Catherine Martin TD agus an ara stát agus príomhara an rialtas Jack Chambers TD le breis 7.5 milliún sa breis a chur ar fáil fifa hain idir údarrás na Gaeltachta TG Car first na Gaeilge agus eile ina musé bún lína agus an 10 milliún sa breis a cínti si de fihe mar airgid éúra de Hionscadal Capital sa Gaeltacht mar thur ar achtas chunar na Gaeilge agus brú ó na hagraíochtaí féin. Sin molta aontaíonn an Ard-Fheis gur cóir breis muoinethe a lurg don Gaeltacht agus an Gaeilge go leanúnach ús rud é go buséid na Gaeilge agus na Gaeltachta leidathe comór sin idir gabhí is hocht agus gabhí is séideag. Gur mai agat níomh Nelson mar bhfuilm ar bhile rudabí rá le takeú sin. No fog mé Neil. Tá sin go bra gur agat mai go leor so níl daine bí eile le loirt ar son an rún ná ina chinne so chuimiis chun bhóta é. Okay, go mai. Okay, so Glachtar leis an rún.
agus bogam is ra mar sin go dtí chuig sí. Agus sin ó chríomh chrom a bú agus tá duine bháin le Lord ar sonanún sin colm ó Carol, so ó colm Páilte Ród. Cormagat Dr. Noided? Yeah, Díomh ó bhánúd. Rúna chuig éilíonmuid ar Ard-Fheis go gcuirigh an rialtas breis mína ar fáil doras na Gaeilge chun taú leis na heagraíochtaí Gaeilge chun manman na Gael a ardú i ní an pandéma donda. Well, mar cinna tá taithí a going ar an fúlingt agus na glúnta dunig roing. Tháinig siad arás ó gach bhuile bhórdar agus caithfidh go mbeidh an glún céine seo mar an ggéine go tuigh míad arás níos treisin ná riamh. A ríist tá taithí na blianta going céad bliain agus 58 mbliain ar an bhód inis agus is muid na críoláir an phobal mar a dúirt an dúchtarán sin, so mullam go hard an rún seo go gcuirigh an rialtas breis airgead ar fáil agus go mbeidh in an ceannaireacht agus tróir a thabhairt. Fiúháin níháin go pobal na hiarnach tá chuig na heagraíochtaí eile is glúiseach sinna agus tá mí déalach agus tá sé sinna bhd níos tábhachtaí nó éon tré eile a bheithe Corc chun Cuinn in obair phobal agus Corc chun Cuinn na Gaeilge agus an cultúr Gaeilge. So sinna a cáirde mullam an rún seo díobh. Ar maigad a colm, ráite go maiid agus go leidir. Okay, so Cormac níl daoine beala Lord ar a hon nó ina chaine, so Cormac an rún seo chun bhóta. Okay, so ghlaachtar leis an rún. Okay, so bogam is ra mar sin go dtí chuig D agus sin arás ó mo chríomh sa hain, so bei Julian. So gá ná muid John? Come on, okay, so Alien and Ard-Fheis seo ar gach páirteoir ó dheas a cheintú go mé leidrií suntasach deanta ar bhile na deangacha ifigúla gabhfuil is nídéag faoin ná nach dóthré le Maltaí ile an Conor san éire bhán go hairithe na Maltaí a bhaine le cuasaí arcaíochta sé sin go mé fiche fan céad na hiorthirí a arcóthir sa Stát Seirbhís inniúil ar na Gaeilge faoi fiche trotha. Seirbhís Gaeilge sa Gaeltacht, Margaíocht, Fógraíocht, breis cuachtaí don Commissioner teanga, dulgas ar na bank, ainmneacha ar chomhlachtaí Stáit, formacha dáhangacha, úsáid ainmneacha Gaeilge agus seoltaí is Gaeilge, logóna, anadaíocht agus feimena an chiste chorlaí, fóchanarthirí, corthaí trachta, neamhcholíonú, board Stáit agus eile. Tá an rún hain ceimsíthe go leor ach sílam má táid a go bheith go thomlann réadúil fan Gaeilge a bheith mar cheanga ifigúil ag an tíir seo go gaiimiid gol sa tóir ar gachrod go mé an Gaeilge le feiceil ar fod an Stáit i ngach gréad an Stát agus ní ghlacha sé bhád mar sin mion daoine a athrú go bheice sin Gaeilge in ahanait. Nuair é éiríonn linn sin bhaint amach deanna sé deafar allmhór darlumsa do héchaí na teanga. So éirim mar of tackle leis an rún seo. Okay, rockmid go dtí bhóta inis ní lein leabhart ar an ábhar le bhóta cabhanis. Okay, ghlacu leis an rún sin. Okay, come on. Okay, so rún is sé agus tá sinnig teacht ó críomh an Cumann Gailí in UCD, so is Annie an tal Lord son an rún. Fáilte Ród, Annie? Gurméile. Son rún seo éiríonn an Ard-Fheis go racha gan chunar am an beachtais le brú a chur ar chláisí trí le bheith modúil a chur ar fáil trí bhean na Gaeilge, tíh muid a bhdúil Gaeilge ifbéin. So sa chláiste ollscoil le blach líon ní féidir leat ach an Gaeilge staidir trí bhean na Gaeilge ach teag an chláistí ar le cosú le os gona ar an galah agus os go chur blach lí just chu Jacob is féidir leat staidir a dhéanamh ar ábharcha eile trí bhean na Gaeilge agus ceapan muid goiste an chuman an seo meach sé táhachtach an de sin a chur fáil in ar ollscoil féin agus in ollscoil na eile tíopa le tír mas mar bhfuil sin ag daoine. Táidir dhéanamh ar ábhacha eile tíh muid an Gaeilge
is sin éanamh fi bhean na Gaeilge. Na sin é. Okay, gur maigad Anna agus níl duine bí eile luirt ar a hon nó ina chinne, so chumis chun é mar sin. Okay, céintach ghlacha leis an rún agus bogam is rá mar sin gotí an chéad rún eile sin rúna seacht agus seo ó chríomh na Hairne agus Mícheál Ó Raghallaigh, fáilte róta a bhíhil. Íochtú ar an átas seo polisi Coilbáin chun Monópaí Museum Lálan a bheith tumta omláin an Gaeilge. Is é sin gach lá nó tá an lán scríban agus ile a cumad ann agus a bheith a fáil a bhainte na Gaeilge. Bheith seo amach chachtain nó teine a bheith a fáil go is dúnta atá amach lá. Tá stóir na Gaeilge tá i malúcháin na seange góir mé a bheith tata i gach sí. Well, tá táiste féinnig go mí go léir do níos agus tá léir an díine tá lá Gaeilge ballthacha a fe le blianta. Ach an aimime seo tá mé fécinn rud a hálíonn san stáidéanta nó a bhíon óglanas ifig má hámta bhain an léigen tá fandót bhain an léigen ón agus tá sé tumta omláin don gachbod a bhain leis óplán agus le gachbod bhain leis bhain an léigen agus le bhain chéile agus an bhd tá ón tá gach lá scríban pápéirí ná gachbod a bhain leis nó glas an sin tá sé le fáil ón agus tá sé gan babús gan céanpáach tá sé oscail gach lá agus tá sé gachbod atá ón tá sé le fáil éon duine teagmód donna hoscoilna agus nach féidirlinn a ligin gachbod atá scríbte Gaeilge a chu sin bhíl a chuir a taobh. Tá mála an rún seo chun fécinn tú stap chun féidirlinn éon gcóí dhéanamh chun an bhd céanna a dhéanamh. Go mé maithe go dhéanamh. Okay, gur míle maigad a bhíhil agus feiceim an seo go bhfuil cuan ó Sheridain le Lord ar son an rún chomáid, so chuin tá nóman agad le Lord ar son an rún. Ní dálan go maiid fiú an nóméid sin capan gur smaoine bhíonntach é anna chuid institútaí agan inis agus iarspur an éagsúla a chuirns béim ar gnéthe éagsúla de chultúir na hÉireann cuasaí ceoil tá an Málí oscailte inis ar Achas Stephenna Museum atá tumnathe de litríocht na hÉireann agus tá fiú an titil muséum beag an íon seán aisinta bíon bhád níos mó a gceist ar rudí mar sin inis a bheith cinál institút nó ionad éigen a bheith tumnathe den Gaeilge agus stair na Gaeilge agus na scríbhíní Gaeilge Harbheith luach chuir ní amháin de phobal na tíre agus mar Ard-Fheise ach de chuirteoirí chun hÉireann go dtigach siad orsacht ar gáiltúir agus severas ar gáiltúir agus an rudí ar fad atá ar fáil. Hakim go láidir leis an rún seo. Okay, gur maigad a chuin agus an sin ar son an rún tá Justin ó Scanáil gurí Lord ar son an rún chomáid, so fáilte róta Justin. Gur maigad Neil, gur maigad was an de seo ortam taú le rún bhíhíal. Ní míon amach puinte amháin a chur leis an rud agus cuirbí golóir achhaní ar fáil de chean lá scríbaní leideanna bhainean leis na mánig san éireann orsa agus ceapan gur chóir rud éigean den sorta dhéanamh donna lá scríbaní Gaeilge comá cibé tréimhse lena bhaine siad. Sin bhfuilm se gur maigad. Okay, gur maigad Justin. Pointí mai ar fad agus áhar an táhachtach pléin sin ar fad. So mar sin de níl daine bíle Lord sa Gunne an rún agus choramis an rún chun bhóta. Okay, so glachtar leis an rún. Bogam is ré mar sin heag point rúna hocht agus sin bhuim sé rééis an chluiste grás ó Julian. Yeah, right, that's a goal I'm going to go done.
Okay, so Malin and Conor and Ober Rehawachtach at our shul ag na custí plan le tanga agus na corchamin giltachta agus Indian and Conor gur cor gach tachiach gur fwedger a cur file. Doiv change seo go crelar na kesta modular leis an giltacht an Conor coebru le fadan la ag iri kedu le pobl na giltachta agus Eda Grisu amon facta seachta agus amon ibre an flanail tanga. Nuair a bonú na custí plan le tanga agus na corchamin giltachta heag na daine tá páirteach an agus tegann siad go fáil an táhacht bhaine leis an phobal a orbert agus leis an phobal a hógail agus can Conor fecin an Conor an obair seo tá go ré agus tugan muid gach takeíocht agus is féidir agus sílam gur cór go má takeíocht omlan ar fáil ón rialtas a bhfuair muoinithe ní féidir leis an deathil ach gol cófada le pointí éirithe gan an takeíocht chi agus an muoinú chi a bheit ar fáil donna tógraí seo béis an Jackar orthú go ré so mar sin de éirim orh takeú le seo sinna bhfuil le rá ágam sa faoin méid seo. Agad agus cé den ala leart ar son á Padar McLanacha. Padar má tú? Go bar dit Padar? Mu sé ann? Yeah, so okay. Yeah, okay. No, tá sta go láidir le seo tá fíorhabacht leis an gá grúpa leis siad an na corcum an gailteachta an inil an phobal ina riire. Cos le gatra mele tá bhí blion Harbh Jackar acu ó híh cuasí COVID ó híh slád rinneú ar srochanna income agus tá is sin go gamadíú ar a maithantse. Mar an ggéine is hofa planar le tá obair acu le blianar nuas é Cohicks an Jackar. Tá fé sé grúpa planar jifriil jet a ragbar fé sé cantar go homlan éagsúil ó hí cuasí gailteachta mar a Higginsmuid agus tá ról Harbh tábhachta ag na grúpa seo. Agus a rís raisiom de mí cansís luúthe fé cuasí stochreachta. Is de bhhar cuasí stochreachta agus factas seaach a háid go rairílinn agad breis agus go brúthir le go agad breise ag an údarrás han taculo agus sa Cohicks se agus Cohicks an proses plan le teanga tá móla go gúdras goteachta don obair tarsúla acu ní chulrid forfa ach tá an dul an cingénta agus tá sé tábhacht go sé tacuúla sin agus muidir bogar ra agus cinse lení muidir ra agus tá plan ag an mehelgailteachta seminar agus Carolyn agrú den plan den cantar plan le teanga sa bblion ró. So go mágus. Margaret agus an céit an ná Tomás McCrory. Inrá ráte aháin agus takeim go homlan in atá runún agus ruúin eile ar a go chéine, mar taihí bhí agrinne gréibh réan go fada siúla ní seaca sé gotí pléile i ggéirí rud a chu raig sa bhilteacht agus tuigemuid tuigen chuide a bhí pléile sin agus an chuidhaibring dí a beag go fáil an Jackar agus an naibhór bhain leis agus an gátá leis an tachtá so takeim leis an runún go homlan. Okay, go mágad ní leon den nála lúte le leart ar an runún seo so chumid chun bóta inis. Is bhfuil an bóta cábhan inis. Gur maithagah ghlacu le sin agus raigeí an céad runún eile. Okay, so chéadrún eile ná teag sé ó críomh Radio Rira agus bei trúr ag glóirtar seanan rún agus an chéad daine so éirim ar sean ó dúchan an rún a chur in mór láthair. Gur mí amhaigad nail so rún in lí ar hon críomh Radio Rira ná aithníonn an Ard-Fheis seo an tarú ó Harbh óla cantar fiche go néimtíonn cuichas an lí fan géad ó jaas gur cheart station radio gaeilge tá díirithe ar ghlíní ága agus a tar feilir FM a bhainiú ón taile Cadúnas Ratha agus éilíonn an Ard-Fheis ar an air Catherine Martin teachtadála agus ar an air Stát agus príomh air Jack Chambers teachtadála féimniú leithrebun ar seo agus na hachuiní chuí a chur ar fáil de Radio Rira leis an téirbhís seo de ghlíní ága a hálathair. Yeah, okay, so
man bhfuil rud a bíle corragad leis an rún sin himmuid níomh na crónín. Seacht le take le seo. Yeah, so it's just Sean Cade came FM Sean Cade came Ella Nadur had the radio reras agus is god in a Harry so good find me where topics sustained. Tá barna on a war Grailtorg radio or FM in Aaron Tushnock will Sashun Lon Gwelga Diro Aaron Oig on Comer Father Creda Temple Natira Erin na bliana. So tá radio rirug faimu ord caidan fui láhar tá fuair an anna comasach agan tá tree studio agan timp na tira tá an an the FM agus ré leis an game sin a hogal agus gá den a Harry buga seo go pránach agus yeah just is gáún faimu seo cotapi agus is féidir. Okay, go mai agad níomh agus son an rún every trí ruúí igen. A ruúí tá fáil seotal tú an. Gra bhí 5 agus Mike. Táim leis an rún gohélas go thomláin is ordan iontaché radio rira do chuoine óga ní amháin mar go na cosúlam sa tháinig isteach ag ggéir bheith créile ach do bhíine a hasnímathe bheith éisteacht. Dína nua a bheile isteach tuisce gasan siad an radio arsúil. sé bhád níos dachar dína bheile isteach nuair tá sé fós ordan dhiigeteach agus tá sé tharbh tábhaach go mbíonn sé FM a hasínhain dína bheileisteach agus san éir sin deisna go thir fáil má bhuichas le níomh ní crónín le coppla bliana nuas níomháin i lá clia ach an ngalamh i ggurcaí dína óga a bheile isteach a sppraige leis an tanga úsad lasmuid in seo maranga bhealach a haithníim lo go síimsúil ar nó san radio sa tam go thomláin i bhhair an rún. Maithú ruúí agus is ionintach liom an páisina tá léirithe ag lucht radio rira maisibh. So Kermish kan vote Emerson. Yeah, so Jerry listen run. My galore. Okay, so in Chéad rún eile a talking in ish na rúna J. Okay, agus check sa seo ó chríomh na Gaillimhe, so iarm Amy. Teacht agus Lord her son an run. Gur mai go Uachtaran. Éan an Ard-Fheis ar urs na Gaeilge mínicí a chur fáil don bhaid in nuad an scéim phobal Gaeilge atá bartaithe onas go mé sé ar chumas na gceistí áitiile fearna osú ar bhain seaartain ibre omlan. Mar aon na mínicí don chláir gníomhairtaí le deireadh éimiú. Heige sin maltar €1,000,000 chantí de rach scéim sa scéim phobal Gaeilge nua agus gur míle mai agé fashion. Okay, gur mai agad Amy agus an chéad daine le Lord ar hon seo na PT McCrory. Takeíam leis an rún just chum in ceist agus ní chur gunne rún bhéonhatá an lór €2,000,000 chun an rudí dhéanamh. Tá sin táfad agus is rud bhilm sa bheith chutha raig sa chréibh haganne agus sa chuiste cantarrá lí a freisin ar raig an irritagus féidir. So takeíam leis an rún agus éarm gíon for gach iirecht an rud atá a bhaintteach. Okay, gur mai agad PT agus Padar an tríú daine le Lord fin rún seo. Yeah, Kippen go bhfuil tá sé ahananta go bhfuil an scéim seo ar an scéim is tábhachtaí tar siúil ag first na Gaeilge. Tá si le chur airgad díú seas na pobl áit bhfuil na pobl jetarrá déine obair an oras dómh. Ní leor an level muoinethe tá fi láthair tá sé nárach an structúr an fi láthair nach bhfuil muoinú ar ceir lá chur ar fáil don na grúpaí agus go bhfuil rís na grúpaí strateid an ag as an cúige lá go háid agus rís rahanna income imi dehar cuasí COVID. Agus muide go bug go raim mar agrih náisiún freisin tá tábhacht thna barta ag na grúpa seo. Is siad na grúpa seo na saidirí tá an héin ar an taile maidide cuasaí stochreachta agus go ddíhann ní léon áhar stromsa ach nachmeach an muointear breise tá fáilte ag first na Gaeilge mlíana fáilte murach obair na grúpa SPGs. Tá sé tábhacht go dúr for takeíocht ceartó tá an tábhacht leis an rúnseach leis an bhachtas seo. Okay, gur mai agad a Father agus níl daine riile dúirt a gine an rún so Kermish chun vóta é.
Ok, glachtar leis an rún. Agus in éon rún seo tá padar le Lord fan techan don chaiste grá. Ok, should I make Crystal? Yeah. Yeah, gá to me iri águrt every hen no go will on tauchan don custa gnót an bain vota á Creekno ag dóéag a clog. So aine nachhfuil vota catcha go cafaríana rivadóéag agus níl se costalishna na blinta eile go véti go bhaim ar pédan a bhí am an vótáile popper balóide a hína gut agus a cúpla mit tar nám. Ní réon smacht aganne ar an próise se tá déire le cólah seachtrach tá jambuocht dómh as an lagan amach an structúr tá buí agus ní léon smacht aganne sa mna bhfuil de bhóta catcha rivadóéag ní bhaid de bhóta agad so lebardéil mna bhfuil sin génta go sin dhéana lárach. An dar fógra tal géan bhagam ná mar cheangóra chunar na gailge ógurt go bhfuil níl comer tufa mar uachtar an chunar na gailge don blion rón. Cogáid gus níl. Gurmáigh ar fad agus gurmáigh as an takeíocht agus an muín a léirhhanam ar fé bliana eile. Ach bei mé hiúil an bhíon seoing bei deiril a raibh go thu ibriach go bhéirbí ach gurmáigh is mór an anar dú é. Ok, bogam is raim mar sin go dtí bhar jay. June, yep, go right. Lucher PT McRoy leis an gceinte is fé leis mar chaintear, but is gá de duine Craig Lornamona i bhór dús. Tá crothar an seo lena bháú so a crothar Leonard. Gur magad Neil. No Indiam le gacro a bhí ráite rih seo ag an críomh na gaiileh sílam le seo gurún masra táhachtach é agus gur cór cinniú maidir le forras na Gaeilge gur cór in éisteach a dhéanú ar na grúpaí céim fphobal Gaeilge dhéanú sár ar fud an Ellen agus gur moltar an factas a tá sé dhéanú maidir le seo so írim ar an Ard-Fheis go mé aonhainú breis a tugad de forras na Gaeilge ceangail le spricna sa plan in éisteachta a tá intaigh seachtú plus grúpa Gaeilge agus Gaeltachta agus go mé tosiachta deanta don factas céim fphobal Gaeilge a fí hén go hair maidir leis an gaeileh a tá an fidó grúpa go cinse for céige cuaig míle de gach céim fphobal Gaeilge agus go cinse for nach mé íon idirhealú muoinethe deanta ar céim fphobal Gaeilge lonithe a ceantar líonra Gaeilge nó báilte service a Gaeltachta. Gur magah. Má hiú a crothar agus an sin PT. All right, actually, Kinal run a vila getting a rat as you watch Hannah touch him, Rachidini yellow touch Claudia Saroon, just Kerman chest on lower fair €1 but then span the docus up. August winning and Kinal sweetie Kena gum the 10C fresh so ni got him on a Kermood at Arsha Shin like Tommy Hun on Darkridge and Runshaw 10A, 10B, 10C and Tomlin. Or Michael Orson Neil Dinner Billy Lord Gunyan Rune so Kermish Convota A. Okay, agus glachar leis an rún. Go mai. Okay, bogam is raim mar sin go dtí 10C agus tagann sé seo ó chríomh just fanna bomte. Okay. Agus tagann sé seo ó chríomh na Gaillimhe agus is imi a bheits a glúirt ar son an rún seo agus in sin padar in é. So imi fáilte ród a ríist. Gur maigad. Iarn an Ard-Fheis seo ar na Gaeilge gan idir dhéalú muoinethe dhéanú sa bhhaite nuad an scéim fphobal Gaeilge maidir le grúpaí atá lonithe i gceantar líonraí Gaeilge nó baile service Gaeilge. Ok, má hiú imi agus an sin a fadar. Tá tú balmhaithe a fadar? Sin túnas? A rís tá good go seo clúdig ag crothir sarún ach tá mar bhíon má leantar leis an mala seo atá ag a bhóras ní bheidh cead a géon grúpa a bhfuil ag ceantar líonra nó ag ceantar baile service Gaeltachta chuirte ar a ggóhan muoinú hán duine ostú fin céim. Rud nach bhfuil déana cíl de leid i ggóthaigh na plan le teanga
I go hooks current kin again get no good given I go hicks on upper renew on the canter in the stars lean watch ma Neil ein keelish and rucho do bonariba agus is tashe lord noch sanactus much buggerai go gurpershin lativ agus go féidir leis an upper shul mergem an upper to shooting group Erin Tala at Jenna upper an oris go land for good for ingest of land ride leis an upper shin. Okay. My father, so Neil Dinner really Lord to Guinean rune shot, so Marshende Karamish Confota. Okay. My, yeah, derelition rune. My galore. So Garker and Skyland and Shaw Bidger go will Dolamu Julian Ach on will fish on exactanish. Yeah. Okay, so Shaw Fishan o Yeglan Carney, Ira Soshracht death got Naimanish, o Sinn Féin, o Hui August Danya Hacking Gomor, listen here the August Le Keshna Gilliga, a Harkan Ken, o Hui Akahari. Okay, so sé war maha chaart agus a cóglachíthe. In anion na neachlachtaí agus na nuachlein, tá sin féin chomanta, rachtaíach Gaeilge ó Hui a chur a bhain. Seasa mo sin fód ar son na Gaeilge, I go bhharrteach leis na hagrais Gaeilge fod fad na tíre. Tá sin féin mar bhharrtí díomhhailte, ach teanga agus commissioner Gaeilge a chur a grích a maithan seo. Berigi Bua. A chuirde, tuigeann sibh agus tuigeann muid a Sinn Féin an dúshlán mór rowing leis an Gaeilge an Gaeltacht a chosant agus a thárthall. Fiú má éiríonn le mo iireachtaí bille na tanga ifigúla an rialtas a láidrú agus downtown faoi sin, ná bí mis ag brathe reachtaíocht an féin chun ar tanga ársa a bheo. Is ón goshaointear a thiocfaidh an fuinmh chun an Gaeilge a chláánú. Tréasúm leis libh as an obair leanúnach agus go náir libh le bhór Ard-Fheis. Hey, Garmoyagov, agus fecin si bhríst just cinne miorachan é seo ar na troracha má tá daine géirí Lord sa Gunne nó ar son rún. Is táhachtach go leanan sibh na troracha mars ceart ní feidiring tá go an tarda na oscail leanagí má leanan si bheith be deise go Lord ar son nó Gunne rún ar bé. Má go leor, okay, so bogam is ar mar sin heig cén. Ever a hindiag agus sé sin check seo ó críomh chaman Gaelach cholas na trinoide agus is céan ní warchu a bheits a kaint ar son an rún seortas agus níos sin immer fenin. So chéire tá fáilte ród. Hi to Brunner, Neil Kieran shot ar an drochor, so mé héna bháin immer feinan a bhaid. Okay, mar feinan go leis go lasan. Slenne a úna go contrailte. Gurman hat útran. So aithníonn an Ard-Fheis seo an deas obair a rinne cuistí na Cumann Gaelach ar fad am lína agus iad a gahrú imeachtaí ar lína. Aithníonn an Ard-Fheis gur chóir tréáil agus takeíocht sa bhreis ó thuirt do chuistí nua na Cumann sa bhliain acadú 2021 22 le takeú lo le haon deacrachtaí a bhaid acu agus iad ag déanamh iireachta imeachtaí aig ar réachtáil arís agus nósna aig a funú. So yeah, just bhí mar géirí ará go mai daoine tufa ar orglaiste agus ar cuistí eile ar fud na tíre nach ra sean acu freistal ar imeacht aig riamh agus go gaiimiid tréáil a thuirt dómh. So Okay. Gur mai agat immer agus níl daine riile Lord ina chinne seo. So chumis chun bhót é mar sin. Okay, gur mai agad immer agus ghlachar leis an rún. Má go leor bogam is ra mar sin ag pointe rún a dóig agus sin críomh chrom a bú. Má go leor agus sin column fáilte ród a rééis a column. Column tá tú balmhaithe in sin sílam. Is sé ann?
Colm bhfuil tú an? Okay. Iron bugger eye mention. An jigle tá PT lúte mar hacadúir seo an jig leisin. Níos gáda den an craibh hain. Ceart glór, okay, bag mar sé mar sin ag puinte a trídeag. Agus every trídeag críomhan aoní, an bhfuil duine bíon seo críomhan aoní le lúirt ar an rún seo. Eileen. Eileen, yep. Fáilte ród Eileen, má tá géirí. Sí bábha. Eileen, an féidir mé cloisian is. Sin tú inis Eileen, fáilte ród? Ok, gur maigad. Gur cór fécantar na féidirachtaí don Ard-Fheis agrú san éach I 2000 I fethe dó nó fethe trí. Tá sa goibh go raibh sé gceist go mbeadh an Ard-Fheis an seo san éach I mbliana ach marall ar an COVID bégan doing dul ar muoín Zoom agus bháling fáilte choirh an Ard-Fheis an bhliain cuaing agus daoine eáil agus sprid na háite ardú agus an Gaeilge chun cín agus mar sinnde agus tá an Zoom car galore ach tuiscuil sé technúil níl sé peoch pásanta agus mar dúirt chalín ó chláisna tríóide bhfuil a daoine a chuirde eáil aig ar aig agus mar sinnde. So bhfuil an rún seo bhla. Agus tá Pauline ar tíos go leis go Paula le Lord faoin rún seo so a fáilte ród. Paula, tú ballmhaithe? Díomh cuairde sin go dtíir é bhí muine leis an Ard-Fheis an bblion se thugan óstáil I mbaile cúideag ach tá níos mó na sásta ag muc sé I tipperdoir an bblion se thugan agus sin na gcuine I pobl gaige cúideag I fiche trí. Okay. Yeah, agus is our play seo stoilm mín tá rún an ach ar náithe bíon pléile deanar seo ag an chuiste grá ach I principal má tá ghlacu leis an rún agus má tá Paula kaint fa seo go gaimiid an rún a bhg go ré so ní féidir ceniu a ghlacu go ddéireach an seáis ach fótail ar son an rún nó an éan so daine tá ar son an rún. Go mai. Okay, so ghlacu leis an rún. Aga me sé ré mar sin go dtí a ceartéig agus seo ciste dúithe na gaiileheh agus mai réad ní rain agus padar a bheits a glóirt ar a sansa ar seo. Maidin wa háte. Mai réad an seo, maidin wa warid. Sin rún éhí a cairteag, go bháiltíín an Ard-Fheis seo rih an obair leanúnach chéimúil a teag siúr ag na Institútaí Eorpach, rinne Gaeltachta agus Institútaí Éideachas chun an saláir fórne tá dhé chun deire chuir le díalúna na Gaeilge san Aontas Eorpach ag an 30 fi. Aíonn an Ard-Fheis an obair agus an stocareacht ar fád tá dinteag pobl na Gaeilge héin chun an spruc sehaint amach ó chuir ó clú tús leis an bheachtas le seminar an chunra ag Éideachas na bliana, Éideachtas na bliana fi agus a ceir. Caiste dúcha na gaiileh. Ok, gur mai agat a réad agus man bhfuil tú géirí car leis nó rud bé eile rá leis chumis chun bóta ag sin ghil se cimseach go mai. Níl dainir bé eile le lúirtear san na ina chaine so chumis an bóta situúil. Beidir an maithí sin beidir de padar beidir Ard-Fheis an factas éis Eorpach bhí ar raibh gá lá bhfuil padar an sin? Yeah, níor gachar é beidir ag fointe seo an ceart agad fecinn sibh go bhfuil ceisniúir agus go bhfuil factas ar líne maithim rinne sé iireachta é híú ar maidin achas cáshfuil marall ar ciniú ar an ciniú bradaachta nach bhfuil daoine ó thuí I digital an rud a lína isteach rinne iireacht agus rinne
den na poiste éach kom mai pader Nels go mar weilat an fakta sa véú de réni. Yeah, just while I'm got to those just fin ruin a wall more than she mar reached Lerin she I'm going to share our nos lead in again but Lerin she on Tabocht on Stockrock the Cormertus lesson vata shears covis car come in Dahi Macari's part print on a line a lua I go hicks on Actus show agus on former taki polyjul kinche agus ta special to piece of masgrif ag Sean an jachten vi mar imi piganam in a sa lauer daitje shele genis former taki but hannig se show on pubble hannig show winja hannig se show on pubble na hair and pubble gael too much and rot ag gerald na blina takatje vi ketro kuig dinne ketro kuig erni fostihe I bost ag playlist is sna héna déana éagsúla den agus by súsla gácéad fostí nuair tanró a ligbanse má. So tá mulig dul dún héana ar fáda seo. Dí factas sa siúlagin le bhfuil le cúpla míonús ach just go chumar rinimar acheol inné fin ceanse is factas tá buní na rire is jet le lá cabh ag canseir nud. Tá sé bunithe forráil le tháinig seap mar chuid go Rifbin Maastricht go bhfuil bhí grúpa daoine tá mar go bailíú ggóhan daoine le chéile réimse áirithe tíre go mac deise acu achanaí a churras cór Commission of Europa. An nuair a tháinig grúpa thugan grúpa in airthir na Europa in a rire a bhfuil a món factas le go meach ahantas formáilte tucha ag an Aontas Eorpaí don na teangatha níor an teangatha mianlach a teangatha nach bhfuil naí príomhhangatha na Ceantracha in áthait agus go tháinig muid an deis don Gaeltacht bheith ceangailte lei sin. So bhí ag hartar nám sin éhí fé héin fan géad don spruk agin sin treéis versúle beidir sé bhí. Chu mar factas nu le géile ar na man hóisiúlte bhil an buchas árí a gáhfuil linar bhirden héin a daibre go ddíana seo luam éan a go háid ó híh an armlón stoprucht seo a chur sé fáil agus tá sé doreide de heolmar an actas in heol roisinné le gá tweet ag man lei ó hin tá spruk an céad fan géad banse maigin. So tá éagénta tá sé tríéis anachgus takeíagdáil futbad na tíra farir dúharcosí a Brexit níl daine a thua in an rud a híú ach ní len smacht a gan sin fi láthir peiscéile. Tá an spruk banse má ach tá sé tábhachtta mar déanfar cheáil ar chola ceán donna sína chu seo so tá sé an taithí tás na tíortha eile go bhfuil sé tábhachtta go maithmuid banse má spruk hartar céad fé fan géad lena cinú go bhfuil an céad fan géad agan nuair dhéon siad cheáil mar dhéro. So a ríis me go rasca gin rud fin stockrocht an tábhachttatá leis agus buchas a gáhfuil le gat duine an seo a héine é. Muna bhfuil sé síní agah leabhardéil síní fós agus scapagaí ar builríomh a bhcáide bhclán lena cinú go leanfar agus go gurmúid seachrocht láidir go dtí Commission na Eorpa go bhfuil mar a géirí seasta ar son ar pobl Gaeltachta. Okay, gur mai agad a fadar agus fecum just Nelson go féidir seo anú ach fecum go colmarráis os Corn Cameron seo agus go méidir go teach an gáil siar go dtí rún a dóigh. Gur an bhfuil mágadúachtarán. Kente so just rún a dóigh an sinna colm. Tarcolár sin go bra gur níl mágad. Okay, Leonard. Right, Bronar thugus sus roiad an sin. Luig an ardrúíonn sin an táis an stockrocht agus luig fear an táis an factasíocht ach an tríróla atá going ná fearra nó súla cumad ar méad atá buinte macagail. So rún seo credimid nar cór an línáma a chuirtar fáil leis an Gaeilge múnas na bunscoil na leidú.
Ní gá leis an roiine dachas agus sciilne ghlacha le gach mulla a hagan an córa curriculum agus masúna. Sin an róla atá chun na córa chur an roin. Agus an rud is ratha ná tá sé géirí an philantachas agus ghlachan go léir go bhfuil gá lei sin a choristeach mar cuid an curriculum ach tá sé sin chana féin sa curriculum Gaelgas na bunscoilna, mé féin, má clown, má fata, cábhaimseir agus mar sin de. Agus leithnítar sin amach sa curriculum Gaelga ó ní an beag agus úscadí ranga sé. So cá méid súla cumad ar méid atá buinte amach a going is féidir lo an curriculum Gaelga a lasú chun doling lech leis na ahra hagan sa toki amach an seo. So níl gá be leis an línáma atá ar fáil an Gaelga sa curriculums na bunscoilna a leidú agus mullam an rúm seo díobh a cardide. Ok, gur maigad a chalam agus PT bhí tá a géirí lúirte seo. Go féidir chuir leis buinte tá a caiint mar gine fuair ilúns i leg bunscoile ó ranga cuaig raig sé Gaeilge nó dealgan agus an sin an óis sa bheanscoil agus ní féin seo bhór maú marach sin agus tá sé fíorthaf ag min for seach tá a caiint mar gine freisin a chat tréimse garad tréimse chublína mar an bhanistóir Derek ar Gaelscoil agus sscoil neasán ar hána sé solidánic na bóir want steach teach so tem garrad nó go leir a winne sa scoilní ach is tá sé seo fíorthafach. Ní bháin na bunscoilní a fiúin is na hiorhain scoilní. So takeim go homláin leis an rún segus chuchéid láidir dhéanamh éire. Ok, gur maigad PT agus Julian. Yeah, 18 gus go homláin leis an rún cumá maithú colm sa chuirsteach. Is tagan seo arás go dtí rud a bhí lútear faoin CNCM nó an cóirla náisiúnta curriculum is masúnachta ní tlua go siad gagrú cóirlaáin atá conductor dhéanamh do bhúna na Gaeilge. In an mahas dhéanamh agus go gamad a bheith ordlach bhí sin is gamad a cinúnach darlóise sin agus tá cóirlaáin ar bun leis an línáma a laidú leis an tríomhteanga hortasteach ní sin é cíal sa bailach go conductor dhéanamh den Gaeilge agus den si duchar an bhéir le freisin. Le mai energy sin. So sílam gamad chur cuine sin rinnemer sin or bhíon cóirlaáin ar siúil go fearan lean in sús le sin. Or mohi mórnta bhfuil an cóirlaáin agriín an CNTM ornta bín right de can cléintar dro turtha fi le. So comad bheith cormac fi sin in survey nó in ein bailach bhfuil an rud lúte. So mar hamplas the survey bhí ann mar cuid an cóirlaáin seo. Ní rá ein ráha ann ag daoine a rá cuinnig an status quo, i cuinnig an méid ama pertar fáil de mún an bheith mún an bhéir le fi láthir. Cur mé ceist ríseller who é sin a firstach a ghiúltaigh siad sin dhéanamh. So is léir rééis si leir tura aigen difriúil ón status quo nach rééis si tá leis an status quo. Ok, go mai. Ok, so chuirmeis chun bhót é mar sin? Ok, ghlachar leis. Ok, gur maigah. Ok, bogam me ré mar sin go dtí cardiac jantal so bogam me ré mar sin go dtí cuaigteag Christian Críomh glór na móna creidem gur crothair atá gceist agus an sin pádraig so crothair. Tá go leis go tá bhí fu meala sa chuileann sin an mo telefi a gola daine éigen nó córa mar clenim. Tá sé go branis go cé crothair go raibh, yep. A crothair tá tú balmhaithe? Gur maigad Neil just sílim bhfuil an cuaigh daine an áil maidir leis an balmhaithes. Just go gasta a cardide an tam seo nuirí bheith muid ag dúil gur mé an reachtaíocht is tíbhtí a céad lá agus teigh muid mar geallar an mhuil ar mar geallar COVID-19 gur mhuil ar an reachtaíocht ó thuí agus na gailantí a bhí gealta tíbhtí den réinú a churthaigeniu ach ní aon leisciil é go bhfuil agus tá níos ag takeú le an seo ní aon leisciil é go bhfuil an mhuil seo in éis níos múna bliana so máin an hard is leanúis leis an takeíocht an achtas an drám dearg
agus cinú go chuirthaí na commitmentí sa cóhaintú ré nu a chuirthaige nu a bhéim agus chuirthaí na rudaí a feagaí ar lár san airbh ar nós cóirtheachta leis an reachtaíocht an ortú. Why? Okay, agus an sin na fádrig. Paddy will to on. Better go to Balway. Neil? Yep, go right, Paddy. Yep. Gurmai go for cardio just taking listen veg villa croher ignition sin. Susan Crook and Sean Malfarge. Martasig over fab modulus and dram Jarrig agus in fact this more cardia. When Mujamak Rakyak Master Starrel and Ari Akmar Haluchin Sarun Shaw V Galora Fagor Lar and Sir Rakyak Foster V Mar Our Jima doing Curry Major Major when Mujamak and Sabank a Kahi in fact this Lana want your Ray Gamwini Mujamak na Barney Mora a Fagu and Sir Rakyak or notion of Korhiakta August Kurti and Commissioner Changa. So Kencha Tan Rakyak a firmage the Punchamak of the Curvame Akas Gadoing Togaler. Agus sílim gohfuil an rinseo Harveh táhachtach de chláir bris so bíú thuí agus de churhan cin na teangaí ó thuí trí chéile den na críomhthir an talú mála an rinseo go mór gur céad maithagah. Okay, gur maithagah agus beidir go bheiceimiis níise ar an Skyland riviearú na Ard-Fheise fó sin go hintach. Okay, mai go leor carta so níl duine bíle leor sa Guinea an rún so chuimiis chun bhóta é mar sin. Okay, ghlacha leis an rún. Okay, bogam is ré mar sin, could you punch a quick jig, rún a quick jig sin ó chríomh na cultarlanne. Agus sin is páda go tíirní, bheits a caint ar an rún seo, so fáilte ród a fádrig. Gur céad mai agad a níl. So rún quick jig bí, Intian an Ard-Fheis, gur chóir a chunar na Gaeilge gach brú a chur an a partí heile go hui, agus ar a dá rialtas hui agus has go gurthar a bhaim strateis an Gaeilge go hui. Imrói an conrú an ról commáid ar an fanal seniorlíthe leis an strateis a jarú agus spraigí muid an pobl a bheith páteach an íon cóirlehan. A cardia just go dtíart muid leis an rún seo, cé ggóil an reachtaíocht in sin coinú ar ó hui Harveh táhachtach agus Harveh symbolach. Yanning nar gwint goil an strateis a galú in sin coinú sin cótáhachtach céarna. Dar ná strateis seo a galú an gabhfuil sa sé, níor hanig sé a bheim ó hin agus ghlach muid a ganar na Gaeilge cas ardcurte maidir le seo agus bhain muid an cas ardcurte sin in gabhfuil sa seachtéig a chur écail dlathúil ar an éimeanna sóthaí seo thuirteiste. Fós híon níl sé a bheim agus is áhar mór díma agus údar buirh doing nar hála sé fós fi se le bheits tíhtí de sé bhí ó bhí anar fihe rud nar hála agus tá méid deanú gohfuil anga go gurthaí me seo chun cin go mór in ar gláir ebre am léana go mhaí me amach ní bhhain reachtaíocht agus an strateis agus go mé an strateis sin cóláidir agus is féidirlinn go mé se. So gur céad maithagah agus mála an rún seo de Ard-Fheis na bliana seo. Okay, gur maigad a fádrig agus níl duine bhí eile le luirt ar hand nó in a chinne so chuimiis chun bhóta é mar sin. Okay, go mai so ghlacha leis an rún. Bogam is ré mar sin gotí ever a sédiag agus teag sé seo ó John Oladain a tána bháil inar. Okay, so tá fáilte ród John, yep. Steve Carta ó bhlaclaí sé agus is dóchas é domsa go golóir builéanar agus craibh go nua le feicáil agus sú go mór láatnar choirí ag Ard-Fheis fidó. Mar dúirt an túrán go túús ar bhealach níos násta ná mé, tá go leir amáthe ar an glí am muir na manthóisiilta inmh ach nach chailí an dóchas. Is beag agriochtta dhéanaan an próséis blin próséis déon láthach é seo go blin tú agus fiú go mór é ach marar an rún. So aithníon an Ard-Fheis seo an leanúnachas an obair chunar na Gaeilge in aion na pandéma agus bhfuil mullaigh golgus na craobhachaí na buil agus na páirtha lasfar ilig. Mullen ar de seo goirí chunar na Gaeilge mar stór policy dúirnta ibre salúpa le chéile agus go salúpach ibre mar gné lárnach go fuist san agriacht le tógáil na hatha suntasacha le bliana nuas.
So leis an rún seo, más an gogurí policy mar seo ar chumas na hagraíochta daoine nua agus daoine ar ardcaidán arcu agus daoine a chuinál. Tríionad na oibre nua aimseartha a áfráil, rud a éascóí na feachtas éagsúla atá ar na bachán agus tá arsúil ag an agriocht gur mágas. Okay, gur mágad John. Okay, so níl daine be eile lúirt ar son ná ginion rún, so chumis chun bháta é mar sin. Okay, so yeah, Glacú leis an rún. Okay, bogam is rá mar sin gotí rún a seachtéig sin ó chríomh na maitharthangacha agus is sinna a bheits a caint ar seo agus sin seán marthaí in sin, so sinna fáilte ród. Gur míle mágad inil agus magam scríf mé é seo elas mar go meid sé scrífa seachas bheith órá, so sean scrúhi mé machchas anol agus é léhs ó orda goach. Gnélíonn an orda seo go mhain fi las níos cóháte as an gáilge mar bhealach le himas gan na bobal nua an airna éascu, go gurfií an takeí céin ar fáil de phobal nua leis an gáilge elumm agus atá an chun béla elumm nó hagann si chuna héann, faoi mar tá fáil an bratan is swins céimetá sa bratan beag, agus go dacó fi le tugraí táhaachtacha cosú le 100 míle fáilte le ran 40 na bobal nua sel na gailge a bhéide agus deisina am léirú cruthaíocha gur fáildómh le tangacha dúchas agus eile. So maigí go mééis sin na stocan rud atá gceis leis an rún seo ná a rís go bhfuil scéimán le béla a bhúna do gcuoine nua hagans gan na tír agus bhfuil san ordeachtáin gur gá béla a bheith agat le bheith ag marchdal an gailge ar in éan ach go miom minic gohfuil asna bhein ó héh an tuiscint agus an táhacht do bhuiins leis an tanga dúchas an seo leis an gailge agus iad an éan agus go mion minic nuair a daoine teacht ó na gultar hain agus a dangacha hain acu. Tá más níos mó acu ar sin chana féin, tá spéis níos mó acu, tá an obertá denta ag seánna marcú agus eile madidir le 100 míle fáilte léirítaréis sin go soléir dúin go bhfuil an sais an fuineh agus an spéis sin an, so bhálam díreach go dhéanamh mud trein iireacht níos módas na daoine sin na chóirtlein isteach an na hagraíocht agus go gurns mud na deisna gailscoíochta mar hampla ar fáil dómh agus go dtuigeann siad gur go bhfuil sin mar rá a féidir dá báistí chumach chéine. So súlagan go sin soléir. Gur míle mágah. Okay, gur mé agad chéine agus in sin a cheáin. Alright, Seán marchu an cum géalach go mnahan. Bhfuilm taú leis an rún agus ón chréomh maitharteangacha agus leis sína agus bhfuilm mhuichas a gáilas as an chréomh maitharteangacha táidir cóibrúló maidir le cúpla céim agus is ionach an rud an chuidú sin tá uhu. Níach gurí just chunúil fáilisiú Popperbán in sin nané ón réaltas ó jaas maidir le na anad so láthar dírecha agus le ó méid tá léite agam sa an tá cúpla gohfuil rudí lúte maidir le rangan ar burla. Bhí rudidir bé lúte faoin géalaige churabí, agus ní dólam go fáil gohfuil upper orlaí a gin chun dul bhéimar an réaltas chun chunúil dó an tábhacht a bhhain go méid tuiscint agus ólas faoin géalaigh ag ar bubble nua. So is Popperbán atá faoi láthar glacham sa gur tin nóirí seo tríd próisiis agus so tásúlagam go an chunrúin an obair seo agus go méid rachamiid a bhéimar ar an réaltas so jaas maidir leis an tábhacht a bhhain sin géalaige mar chuid sin céad céim eile ó héamh chuidú le daoine táid teach an tíir seo. Gur mágah. Okay. Mai agus an teaglamsa just carla seo agus tá go nachhfuil na aimimi sin málam go mór an obair a tarbán ag sinna agus ag seán Birch mar gnne ar bhain garmol mar gnne bhíon sa lé le tógrid an seoir seo ggóheics na teorpa mé héana agus Cíhín O'Donnell. Tá Jessie tá chugging an seo go a bhaim ar ghine nua ar ghine spála isteach chun na tíire seo agus sin gur chuirú díirúir seo ar fad tá pobl omlan uran agus choramis fáilte an hhéir an rompú ná bí mis a chudíú gáras agus tá agad ná bí mis den tuam go gur linne a bhhain an ggéalaigh is le gach daine an ggéalaigh agus tá go maigh siad ó cum fantíir as a dig siad, so just málam an obair seo tarbán. Maig leir chumis seo chun bhóda níl daine bí le Lord ina chinne. Daniel. Okay, go mai. Okay, so Glacú leis an rún.
Okay, so bogam is ré mar sin Hig runúne hochjig agus seo críomh na mahar ó go leiscail tá fián a gin neach me sin Dylan man leiscail. Ok, so tá fián is ó fartí nacht ebre ó Marie Sherlock, so an seanador go maigad. Díomh chu gáid go Steve se go léir don cogáil seo. Níl éon áras ach go méid tír nua anna difriocht a going in dhéag an COVID. Agus ba cór nach mioch na deisina cailte chun córá an nuachán a áil don teanga, don cultúr agus don gaeltachtaí. Insar góras dachis bevraling policy nua ó níonra go tríle bhéile ag gáil ar neoí ba cór go mioch níos mó ina stíocht sna údarás na gaeltachta agus foras na gaelga chun gaelga a chur chun cín agus cló mór atá ar siúl in san dain na hibre an dachas so. Agus tá míad anna céacroch go méid níos mó deisina don ibre ar giúlta le fáil. Agus seans níos fearr massam gur gunnig níos mó fastíochta sna gaeltachtaí. So buin sult as an cogáil agus tásúla gom go méid mé ann libh an blian sicuin. Míle buchas le Marie a sin dus mórgin an takeach daimid ó gach party ar fod na tíre agus tásúlagin go leannaí an takeacht seo a ré. Mai glór, so a rééisstelle fecinn sibh na troracha agus a rééisstelle is táhachtach go gléitear le seo. Sin an tain deis a bhíon sa daoine tá go Lort agus teagháil le siomh ar an Zoom chat. Mai glór, so bogam just rud bháin eile. Go on scail Gillian, yeah. Just fógal ará bhfuil na táchán críic na hinis, so tá an flótíar fád caite, just marolalas. Carcalor, agus beid na torthaíogging ar ballbag a luí agus a bhíon siad agging. So mai glór, so hochtéigeann sin críomh na mahar hangacha agus is sína atá glóirt ar an rún seo. So gur mí mágad misisiéis gurmad mullar an orda seo an obertá dinta le bartas am ilchanálacht a orbert a chunir na gailge agus ahiar bhín takeíag na hagraíochta don ilchanálacht sa chunra agus a sé na gailge trí chéile don comhaibbrú chuige seo agus an obair asachta ina le. Agus a rí seo dúra ag tógáil is tóga ar an rún rih seo madidir le ilchanálacht ó héh na bobbal nuide ach go meid sé fiú níos lena tá hana féin dis gon go rah seanna hamal solir ní sé agus go devan golóir daine eile gráine sa sipa leabhar agus agus donal ag obair ar an martas nua atá le gol os cór an bhún cuisteach an cuiiste gó in níag an hóir deise ach tá sé imthe os cór an ar an hana féin godí seo madidir le conas gur féidir lena bheith níos fáiltí mar agraíh conas gur féidirlinn ní hé nach bhfuil mud fáilteach agus soga an scéil sin agus an tactar sin a chuir scoil agus go digan daoine gur féidir le chur seach ar fós bugban ar an cléine atá acu ar an gúlar atá acu ar na tangacha acu ar an bolíocht atá acu go fáilte rih sin na seach agus ceapan go an obair sin Harbh táhachtach. Ní len agus soga ag treisiú leis an méid atá denta agus a géirí níos módal an cína dhéanamh sin agus a cinnte go mín mud ordalach fiú mar hapla agus mu ag leir faoin gcóthaíocht ó thua agus faoin achtanga ó thua ní bháin go mu ag trid ar san chearta na gáil góirí ach freisin go dugan mud na pobl eile linn có fad agus is féidir agus go nnéanamid an iireachta gcónaí go meic na facta sin cóhróver ag géirí feasacht faoin gáilge faoin tanga agus faoin éireacht chomhráinte atá agin a scape i más níní eile onas go ddigann siad go fáilte rimpú sa chunir i gcónaí. So gur magad. Okay. Mai hu a hína agus níl daine bíle dúirt ar hand nó ina chinne so chumis chun bhóta é. Gomína. Go maigah. Ok, bogam is ré mar sin go dtí an chéad rún eile agus is sé sin a nídeag agus seo ó PT McGrury ón Chaiste Grá. So Leonard a FT.
go mai go Rán ríis ní donna go gáda mé léh amach tuigeann sibh go léir na focalatán sa annach go gáda go dul fedar as an obair sin na dhéanamh. Agus Jeremy sin mar gunne husnig me héin rent chasní bhhéháid siar an aigen stáit san ardcurs míar úsáid na gaile agus ichel chorachan ar dhéanamh lom. Agus sin gur ligméid me anam bheith úsáide ar bhhas leis an gailge le rún eile a bhain leis an Europa agus na pakáistí ar cuasaí leis mar sinnde ar pakáistí leis. Agus rinne cinál Beidir blichas nó chaléire fiúán ag levíil áirithe folitiúil agus fiú beidir réite zeile chun buchantíir chun tak timppel ar an rud sinnde. So tá gádoing bheith tuairsfin a rudí seo agus a ríist mullam fedar as an obair sé sa chás seo as goráí leis. Ok, yep, mai hu PT agus an sin Sean Anton, that's it, Gary Chakras Jahar Shaw. Yep, Bro Maganil. Just could you cohages so crea go the father dus as a jibra my who father. August just more so Dave Herman or Wallen Virginia so crave run and Yallen run ag an Ard-Fheis and Nari go Gurhi Mahalibra listen Pakistan da Hancock or Crokenkin Rudatar Bond focus the Cajun Kishagonish at the Misha Patrick Foster. August session over father August session over at Tarabonic and focus sin Shadam Gur Dakin She August recurrent and leis táhacht leis mar leúin e beluhenne leis an faculach na Gaeilge agus normally na Gaeilge agus so rééis eile goáid just a father agus tá me do mór a bheith go burn focus sin éis so Okay, right. Okay, so Carmen Shock on Volta ar an hour nachhol dinner be le Lord na Chinne. Okay, go mai. Okay, so Glocker leis an rún. Bogam is raimar sin go dtí pointe fiche. Rún fiche go leis go. Agus sin ó chaiste counter a clia. Agus Cuan. Níl me chuan tú fás amach ábhar seo mar capam go bhfuil sé solir de gatainna bhfuil sé seo fír. Ach tíocht an tafad. Bháil an go molach an Ard-Fheis seo an dulchan cín súntasach atá baintach ag an siopa leabhar agus íirtar ar na héanlaid I le gach deis a hapú ina bobbal chun taú lena Orbert leanúnach trí bhelaí practicúile fiúntacha a cheappa agus a riarach agus sin. Agus bháil an freisin nó a pásanta anna bhla chuirt de ráin in bhfuilneir atá éis job dochreide dhéanamh am líana dúán faoi leid ar nui an arnáil na siopadóireachta agus bhí ar an siopa dúna go hilas go thomlan ar fá tamlín in anó an grá an siopa dúnta go fisiciúil. Tuisc gur déanú obair mhór an nuirí ar híomh idirlín nua a chruúd an siopa. Bhí siad a chumas ag an siopa an ghnó a bhéadú. Go dtí an pointe go bhfuil bhád níos mó gnó a dhéanamh an bliana an mar bhí an nuirí nó le coppla bliana nuas. Agus is éocht é sin. Is minic úsáidir an focail sin agus úsáidir beidir go róhinnice ach sa chás seo ní leor an focail sin an chuirsí is dhéanamh ar an méidir tá buinte amach. So bhhailm an rún seo a bhla with súsú lagam. Tá cinnte de da chuí an Ard-Fheis seo leis. Ok, go mai agus Tomás tá géirí teachtas dehan sin. Agus fact níháin gan éh leis rún sin gur chumar le chéile le haid an Christy counter. Maar tarlíonn bhfuil de frivillige go leir na thuúla bheith mar chahiúlach ar chlón a teornta tá muna siopa leir agus rís mar dúirt cúnan sin tá mula hána barta a go gon bhuiirna lugta chunra go háirde ráin í bhfuil nóir banisúr an siopa leir leir na thuúra agus a fearn as an obair ínta. Tá siopa I leir na thuúra níos brabasí na mar bhí sú riamh leis agus tá siad actually gobar chu díon sin go bhanam muinte agus mis agus dtíine eile siú fé chuteach ar déon bhealach mar chu ligdómh dal réit leis nobar agus asúlagam gur go bhhaisi sé agus gnéon for forbertmór ar an gí sin agus a ríist takeí an muidelog chuisi an rá líos na préfaí logus agus a fud na tíre leis nobar sin atáisiú. Ok, gur mai agah agus just mar hacraach dúm héin. Ceanna í leorthaí
agus ceannagí airí ar annacha agus gealacha ar agus is féidir a ceannagí leorthaí ún seabal leor. So mar sin de níl duine bí le loirt ina chinne so chumis chun bhóta é. Okay, ghlacu leis. Go mai. Okay, so bogam is ré mar sin agus táid ar golar go maithinn seo táid ar rún fiche a chéan. Agus check seo ó chríomh na gaiileh agus is mar réad ní a harta a bheits caiintear an rún seo agus cuain ana dhé sin. So á réad fáilte ród. Mar réad beidir Benachtaí óin is Seán go bar fad. Is stoig bhfuil an rún se anghar go mo chrí marall mar chóil agus eile. Agus mar sin élí marí bar fad go láidir is dói an fráin a haint leis a eins agus ghlach leis. Agus sin rún atá mechadas ar ggóir ná go djigan muid an bhail atá cura ag COVID-19 ar obair an réaltais chun strateis náisiúnta Arbert go Ileán na Héireann. Ach éan mud éan Ard-Fheis ar an rion ferber túthe agus pobl gníomhú go práineach chun an strateis sin i chríochnú agus a aimimú chun inmharnach na nuilleán Ghaeltachta a chin tú gur mágaí. Okay, gur maigad ó réad agus a chuin tá le takeú le seo. Well, an take go láidir leis an rún seo bíon is dócha go bhfuair mar fad blasim léada den chinál saola bhíon sanar na Hileán uaireanta nuair nach míon ar bhain infrastruchtúr nuair nach féidirling cos le daine ar bhealach éasca nuair nach féidirling freastal ar chuinethe sa gnáhéal agus mar sinse agus féidir níos mó empathy agan amachchan seo den chuaimíana an cuasaí ar na Hileán agus gur gá chun go mbeadh na deis na céine ag daine ar na Hileán agus na féidireachtaí céine an cuasaí geilleagar agus fóstaíochta ar Arbert go mbeadh takeíocht faoi leitháin i gcónaí dus na Hileán agus bhfuil an takeú go láidir mar sin leis an rún seo. Okay, gur maigah ionta táhachtach go dacinn muid le cléomhain na habheochanna darlumsa. Ach níl duine bí eile le loirt ina chinne seo nó ar a son so chuirmis chun bhóta é. Okay, ghlacu leis an rún, go mai. Okay, bogam is ré mar sin agus tagáú na gceistin seo ag fiche dá agus te an chéad cean ó chríomh Waid Cullen agus is padar a bheits a caint ar seo agus an sin John in dhé sin. So a father ar dus. Cumar go formáid gur Ard-Fheis fáilte riváid siú folí chunar na Gaeilge an phlánar physical sa Gaeltacht go gnáí an naigreacht an phláán amháin na ceist na plan letanga in na plan chief sa Gaeltacht agus go dibn bhí banse ag mór an sin leis sin mar cairdach ar an me Gaeltacht lei seo. Ceapan go bhfuil seo ar ceanjin ceistin is pránaí atá teach de rá ó híomh cuasaí Gaeltachta inis bíoh sé an Ró Arbert atá agus na feidme tá chun cén i Rackharden le blinar nús agus feidme bhais ag teach de rá is rain cinse feidme bhais teach de rá i Cosharige de rémar bhéad an carn na Gaillimh agus rémar chuirta tús leis an le cúsaí tógáil ar ríis. Agus an sin ar an tíhile an scéil tá an as forbrethe agus na feidme atá ag pobl na Gaeltachta cead planna leáil ar a tailte hain in ceantar hain agus a ríis tháinig mar cás rinneí bheigla leis sin am léine. So tá an policy seo chuirthan cin olbhí hagan baimide lé leis na rannastá fao seo sa bblion rán agus cinse chumas fáilte ribh an takeíocht wa ein grúpa agus mu gobar a gobar sin sa bblion rán. Okay, gur maigad a father agus John ní sin. Hey John, wat one? Buchas slaat oachteraan agus gur magh bannachtaí chuimhar fad ó chéirí. Bhil am taú go láidir leis an rún so agus ahananta sa hort den ober úntachtach ar isteach go peidir
ag dáhí me cháigh agus ag me an gailteachta I réitoch na chápéisi so. Mar éiad chomá mar chahirirlach ar an bhehel comaha ober úntoch chuiristeach I gachéine agus tá an tahantas son anhachtach is stoil mar hasisi trééis diaspóireachtaí nua a chrothús na gailteachtaí ar an dalamh agus béidir festocht agus tuiscint níos a fear béidir gníomhachas ar an gceist áirithe so agus tuigeann go bhfuil an tarastát agus Dara Brian agus an tara eile tá siad á play agus speisiad á play ar ríist sna míon arón mar sin tá anagá le taíocht don a thuirt an rún so I mthirmse gur maithagah. Okay, go agad John, níl duine béle dúirt duine béile ar hon na ina chaine so chumis chun fóta é mar sin. Fan seconds mar sin just an jiggling. Okay, go leis go jiggling stop a chuir leis an bhótail agus an sin mar éide I géirí teachtasteach so éide fáilte rud. Tá tú balmhaithe éide cé tú an méige scéalú. Ceartfaí or tá mé Tá tú ras seo tú. Ní héag ra mé gurí éonrad córáineach sin rock ra mé mé a brún a grappi cearta. Ach is stoilm go rún fíor háchtach é seo mar mar an nuach hena tá sé díirithe ar gárad an ceannas tábhachtaí ar fad ná go gurfií tuíocht ar fáil sa chailtocht go gadófií tuíocht sa chailtocht do chuoine óga atá fása níos agus gur bhaile fad sa gailtocht agus nach méchorthe dul agus tuthe ceannach I gahar na gaiamh nó gahar corcaí nó áitine eile las mot an gailtocht go bheicfií an tácht atá leis an tuíocht a chuir fáil do winter na gailtocht féin. Agus tá sé de funtáiste going freisin go bhfuil na gailtochtaí sitas I gcuid den na ceantrachaí is deis a tír agus mar sin go bhfuil daoine eile freisin ag géirí tuthe I cheannach sa gailtocht, daoine óntaíh má. Agus is cuilim go fad siar le deir na seachtódaí agus tús le nachtódaí go raibh an conra angníomhach a bheachtas a bhí ar siú le craibh an spidéil agus muintear an spidéil I gcuine luxury homes mar a tóga chortha ag an am sin sa spidéil agus buach an cathardathe sin. Agus in áitinis a bhfuil na siopaí agus an ceardlan na ceardlan ar imimelen spidéil sin an áite rá na luxury homes le toigáil an tam sin. Mar sin an rud a hálan a gur cheannig údarrás na gailtocht an talamh agus de thug siad do nóí a churthach na forbert na gailtochta seachas a bheith trééis ceiltar an spidéil is gris ag a dam. So is stoilm bhfuil sé antáhachtach go mbeadh policy going ar geisio agus go drittamís an cheist. I gcuideachta winter hirí an beaglaoch agus go leor daoine eile atá lor go go tuthe hain. Okay, gur mai agad éide ráite agus sellar agus go mai agus chuirmis sin chun bhóta mar sin. Okay, go mai blachar leis mar sin. Okay, bogad me sé mar sin agus tá an darna ceann seo buinteach leis bí fiche dá bí agus te sé seo ó chríomh réal na Gaeilge gealaí agus is Emmet de bara a bheits a counter seo, so Emmet tá fáilte rót. Uachtaráin tá sé an cosú leis an ceann a rithach díach an sin ach Gnáithníonn an Ard-Fheis seo gúil geircéim tííochttas na gantar gailteachta tuis gúil golóir tuiche an úsáid mar hiiche sira agus ag leithidí Airbnb. Dá bhar ní féidir le muinte na gailteachta tuiche a cheannach ina gantar hain I chur le banú na tuiche is maith na gaige. Mollan an Ard-Fheis seo go níomhóí chunar na gaige ar an bhaib seo a réiteach trí phlé a hosnú le rialtas na hhéireann agus na halban agus na cóirla contais na gailteachtaí ar fad. Mai gur mai agat Emmet agus réist buinte go leis an chéadrún a réú so níl duine be eile luirtear hon na ina chaine agus chuirmis chun bhóta é mar sin.
Okay. Go mai ghlacha leis an rún. Okay, agus an sin bag me se raid níl beidir deith rún fáilcóking agus gur mai agus as a bheith chu fáineach linn ar fad an seo so bag me se raid mar sin heag fiche 3 agus tá fiche 3 A agus B agus tá sé de ríist congrach de chéile agus A check seo ó caiiste duithe na gaiileh agus is mar réad ní harta a bheits a caiins lenne ríist ón eán so fáilte rót a bhar réad a ríist. Vermaat níl cechan bhil tú. I ggóhééis an dochar is dóid tá dianta ag COVID in AJ go obair an chunra go háirithe ag an level áúil agus an bacatá chura aige ar ná imachtaí pobl. Íirtar go gure an coiste nóú plein gníomh bhain chun naríomhacha a anheartú choúa agus go bhfuil se sábhailte leirt fin na léidir sin go obair. Cé go maiid a réad agus mar sléir an seo bei Ceardlan ag tasúir seo ar 3:00 ar an ábhar seo agus ar mar chéine páirrta lecha bhain tar riú fásta chuir cearan nó donnacha agus bei sé ar an nás go zoom céanna agus bu go mór mar mar deir siad níart go chuir le chéile ben mu níl dainir bí go homlan ólach ar an bhealachas fearr le rudí chur chun cin bíon muidir fólamúna chéile agus is táhachtach go dagan muid mar sin an dóid a deocha muid sláán ón fanjéim seo agus ón ggéirichéim tagtarlú. Ok, so bag mis ré mar sin hiag fiche go eiscail an bhóta. So chumis chun bhóta dus. Oh, come on, Julian. Leonard Nyakam Dani mentioned. Go right. No, it's just we were tapping all like it's God in Ard-Fheis sin fá so we'll tame na horda shan is mine Carolyn ní Staney is machine agus tá nota carraig don hey model show fresh and gwil agus tá anball dul an Christopher agus an Oberta dainte an skeim timach de carbon agus ne groupie atá ghlacha parta an sin gwil they for ballach contusig iber amach no hef timach de go háir an annachar ó donna hey agus go maiise sin an úsáideach I ggóhex narún sin ar céim bailach le beidir bog a contusig so bei deise sin a fléin ní Staney, but is cinse gur timachcht atá gceist agus aspraige an tin eile luúin freisin ná go bhfuil mu i géile bhéir ors na Gaeilge brenuir tá gach seans go mai airgad sa breise acu mlína sa bhealach nachhui si tríis an airgad sa breise bhór siad ó rialtas na hhéirna tá gealt ó rialtas na hhéirna cahabh go fóil so tá siad a sáil airgad gach lá nachhui seo cahabh agus tá molta go meid siad a ceirú leis na grúpaí áitiúla leis an airgad sin. Ok, go mai ok, so níl duine bé eile leirt in na chéine so chumis chun bhóta mar sin. Ok, so ghlacha leis an rún go mai og bag me ré mar sin fiche 3B agus sin ó chríomh an com an gealach sin muinehan agus ok, so chéad cean eile agus is sean ó mar hí bheits a caiintear seo agus Sean Anton a bheits a caiinte ar ham go mai so Sean. Gur Uchran go mé fiachtas na siúta chun ballíocht an chunra a bhéadú in an chun is a tír. So ag teach le cad a bhí ráte sa rún ra seo sílam gur bééis seo an tám chun an deise habú tem gohfuil COVID agus an pandéim éis chur searing ach ag an chéanana dus smuotí ar an méid obair agus an seis rahabhí ag an chunin sin ar na maiileh ó thuí maidir leis an nachtteanga agus ó jaas maidir leis an méadú ar an muoinú tá ar fáil de phobal na ggéalaige so bechoording lásamhaint just na rodí sin agus beidir smuotú faoi fiachtas chun ballíocht soginne a bhéadú agus smuotí leis an méid an rahabhí agin leis an pobl go generalta rifa seo ach do mud ag ra daoine níos ceangailte ling ma bheith ghlacha mar bháil den chunú mas bháil de chréibh nó fiú mar bháil éonar so spoil man rún sin a churcan clean. Mai agus ok Sean Anton. Tá tú balbíthe Sean Anton sin sílam?
Yep, Gurmagad. Leonard. In my Babaha from Lashka. Just get your the treasure and major Taracha, Shan, the Shanober at Harbon against the Creever and Yan, Cheater Dusa, August, Paul Gallagher, Rooney Sogging, at Helena New Foster. Go in Amana Bedger Knockwell, and Gradina, no few Nadini Yan Gillig, or an Olis Marsh Cart between the Hemmock de August, the Niviacti at Tetchamamak, Modular Conor Nagiliga, August Majigirition, a Kirkon Ken, August Rechak. So Dias can make Gactina or an Olis. So Dia Kierna, Bedger Gameshed or an Olis session, common Lucas Gale, known the Hagriacti Gaelaka Alla. So Shinawell, the Ragum Sagas, Mollum Gamor and Rinshaw. So from August. My okay, August and Shenta PT is Shin Foster. Right, he dash shot to shock a hill, but Harding grave the privilege of gum no payroll to her fire, Pepmar, Himbra, Egg Conor Gaga, where rashes and Shaskity, August cutting me and Torah, a Honic Os, another renewed Timbery, long I'm sure, like beyond freshen, if he was a part time, because he gives an order, which Mar I got her Ruskin was really eggs to the machine. On a gaw, the red machine, okay, the aggregate. Kente cart agus the lume hanafwin vastbigger nar floor kuig mile euro kon ruddy yet of the publishing and the ruin chin agus reached but it's go agus massive must fageling go Lewis's fager chorus timrock digru le dini fosti a quickishin ichi gart agus an rudder curry gar killer is tasha on a half agus bottom gomori again of Torlawan Hanikas Mohimrut now going to be posted in Bandvocht, Kena, the Warner Tim Rutta, actually facially if I rail on Mohin. Okay, and so August Alice Gulship Gafoil, Sasta August Posta, Shin Rodas Tawakti. Okay, so Kermish Shaw Convota. Okay, come on. Tasha talk a fighter narcaich much water rune a caharjig. So Solomoga Mujaragati Fiha Cahar and Jiggling Boku Shear, Nigadung Lorch, Erin Runerish, Heglum Akam Angest, Shinarod a hug married, Mariala and Jilin, so Jiggling Vota, Kahirishan. Okay. Come on, Glacolish Run. Okay, Bogamasharai, Marshin G Ficha a Kahar, Krajam. Yep, okay. August, okay, Hilkion Ellis Shilum, yeah. August, Checkshaw, O'Creeve, Gale, Nagilliga, Gilly, August, Killen, if that's a counter shot. So, Leonard, Killen. Malin an Ard-Fheis seo go bhógrafar gach brún an ghlaachtar leis ag Ard-Fheis an chonartha go mai le policythe afgéil a chonar na Gaeilge go poblí ar thaobh cnág.caí. Is asínta mai atá an suíomh cnág le neartneartális ar an méid atá siúil ag an agriacht is eile. Má hin Virginia go mar sin na hacaíocht ghaid leis na rún agus policythe a bheith ar fáil ar an suíomh anas go déag leis an gráthúine feiceáil cá hasan muid ar ábhar éagsúla. Fásta bh sin na chuidú ag tarntir Ard-Fheisina má tá créomhathe abalta na rún a rite le blianta nuas a eiceil anas nach bhfuil áthra agus anas na bhfuil siad a teach salach ar chéile is mar sin. Okay, Grandma agad Helaine agus Neil Daniel B Ella le Lordshire Hunt na ina Chania, so mar sin Cormish can vote it. Okay, Gamai Glockalish Run. Okay, agus in sin tá fishanogin anish an kid Sloan and Ella. Shillam. Ta, yeah. August check show Reed Smith in a chocolate dollar. August going much boy Hessler Bridge a show you doing. Okay. Go on, give. Tá áthas orm bheithan seo liveniu, agus tá mé an bródúil go thug sibh an curadom don Ard-Fheis chun na Gaeilge. Tá sé an táhachtach dom go mbeadh an achtaranga
leis na lasatha umlán dul chun cín agus Jenny mé mo dhíhil é sin na dhéanamh ag obair le teachtadálaí eile sa tamil atá os ar chóir. Okay, gur máigad a sin so bogam mar siráid sin bríd bogam mar siráid mar sin agus rééis eile meorchan maidir leis na troiricha atá Ard-Fheis agus fecin muid iad I dheá sin ag chur fáilteróing na troiricha sin a Leanston agus mar sin de bogam mar siráid go dtí pointe 25 agus seo ó chríomh card an club agus is Emma ní Carúil a bheits a counter seo so tá fáilterót a Emma. Mágat Uachtarán. Mula méid go méid anadaí a chuiste chlub chunar na Gaeilge mar chud de aon grúpa cóirlach atá nó bheith play le Herbert iwwer a sé. Sin nó buint leis an lóranna atá le tógáil ar frád airchar. Agus nó tá pobl láidir críúil ag bhaint le chlub chunar na Gaeilge mar is oldachá an seot má cínta agus tá géir cínta go méid spás sin an fós gan pobl sin. Gmai, Emma gur máigad níl duine béal luirt ar a hon na chinne so caiime seo chun bhóta. Okay, ghlachar leis an rún, gmai. Bogam is raibh mar sin go dtí rún 26 agus tiig sa seo ó chríomh chrom a bú. Agus just fan him ar an sláinan. Agus column tagglúirt ar son an rún agus cuin a tagglúirt a gine an rún. So column ar dus le a hall? Gur mágad Uachtarán. Tá cuaram ar le ag go bháil leis an tidal náisiúnta. Cíléonn sé sin go thugann tú ar de gach gné a bhaineann leis an náisiún, an teanga agus meas a léirú ar an Chorcaí Gaeilge. San ámatá hart bhí conrathirí sásta seasamh i gcuine RTE mar an creaaltóir náisiúnta nach ráidir ag cólíne an cuaram sin. Bhí Uachtarán a conratha iad an chénig caiisi trésa sa frisún i gcuine RTE, bhí Ciarán a finné bunathair na Gaelóg sásta drachasús an éróg i gcuine RTE. Agus Fector doing an seo le right blianta nuas ní bhá nach bhfuil siad ag tuairt ara don cuaram sin ach tá siad ag déanamh sciagmaga agus ag déanamh a bheith granmhar foin. Rachan is sé go dtí 2018 nuair a bhí an mórsúil sin a gcuine Blá Clia Ard-Cathair na hÉireann. An slúas mór bhacha mé san Ard-Cathair le trocan ó 10 scór bliana nuas. Unadí an Drown Darab, unadí ó na Card Cumann agus ó na Hagraí Jonah eile in Éireann, na banaltrí agus ísúd lig. Ag dul bhaile sa glúisteán las mé an radio náisiúnta agus coolla mé réalt mór atá ar tuairste ag a tharraingt beagnach €1 milliún as ciste náisiúnta ag caithfean ús ar an rá hí mórsúil I bailad clia ní lisa gom cad a bhí ag teastáil luatha bhíidir go léir ag labhairt Gaeilge. Chur sé sin sormé, agus chur sé saonas ar a lán daoine eile. An choras déanaí sa scéal de San Caite, thug Taoiseach na hÉireann aglah bra chuig maran I gaiire ar réidir na Gaeltachta. Bhí just drop nócht le fógart aige ach ag an am céile thug sé aglah bra beover as Gaeilge. So ní bhán nach ráidir sásta mír beag ón aglah sin a haspáint ar nóachta sé agus nóachta né an príomh nóachta né, rinneadar aistriúcháin ar an méad a bhíle ráige. Ná tá na mílta fálamóirí Gaeilge sa tíir seo agus na mílta Gaeilgóirí agus nuair nach bhfuil an Gaeilge mar gná cuid de saoil na tíre, nó mar a luigh Pádraig Mac Piarais muna bhfuil sé sna scéalta mór le rá ag ratha ní fiúdóing. So an rudí a bhfuilfing ná, níl siad ag cólína ghulgus, dhearfing an téad, nig dós seasamhar a stún féin. Ní féidir le fiúháin ara thuirtó féin ó taobh an 8 míochta de, tá siad I bhéach an támar fad.
Quentin Cushion agul si ag touristal olvor scanlach quigna Uscamogi realta seo, agus an taobh eile de tá si cosúla mangarí sráide ag díal paint séhar alína ó seóda náisiúnta ar nós Robert Balla. So tá hepartha ó taobh arahúirt de mar creaaltóir náisiúnta, agus tá hepartha ó taobh an an gháil airigid atá de thuirtóid mar cánaí cóirí. So ligdóibh seasamh mar éon canal eile agus guaranteed agus cíimiid cad tharlóig an níl sin. Gur míle magbh. Okay, gur maigad a chalam agus fecim ghfuil trúr le Lord a ginne an rún seo, so cuan tasa an chéad daine agus dearing orh clé leis an tréimh se ama, nó leis an siúr an ama, so a cuan. As éon tíim go láidir leis an rún seo, ní hé go gapam ghfuil RTE fuirfe nó nach Ard-Fheis nó nar chóir annach chuid feabhse chur RTE agus nach féad RTE a bhád níos mó dhéanamh son na Gaeilge. Ach ra gurfií an mulle seo a bhaim, bheadh an leis ar na feibhne seo bhád níos massa na aon galar atá ar RTE, agus bheadh muid ag corpinos an bháis ar radio na Gaeltachta mar hampla freisin. Na chláiricha telefíse ní mór an iad, ach na chláiricha a dhéantar in Gaeilge an RTE bheadh deir dó freisin. So ná riar atá cé go dtigam go bhfuil annach chuid le cáine faoi chur chuig RTE a le na Gaeilge agus gur gádómh a bhád níos mó a dhéanamh chun feabhsa chur rudaí. Níor chóir dúin onan is deire a chur le radio telefíse éireann. Cadí na rána eile bheith ag daoine, cad a bheith ar an marga phríomháideach ó híomh na Gaeilge, an meach Netflix a ggéoch as chláircha Gaeilge, an meach na stáisiún Hubble ábalta an soláthar céine dhéanamh ar leibhil náisiúnta sa tá radio na Gaeltachta, ní dóilimsa é, agus siad an náchóir den Ard-Fheis takeú le mulle atá go thomláin thar fór ar nós an mulle seo. Okay, gur maigad a chuin agus in sin Julian. Yeah, tuigim an frostragus a bhanan le RTE, bhín an frostragus céin arm gomininic nóir atá chlór mar hapla chun mé le prime time agus cursaí thar na blinta nuair dhéann siad droch chursís ar stad na Gaeilge nó factis nó na rudí ag tastáil an Gaeilge agus an Gaeltacht. Ach sin ráite tuigim an puinte tá déanta cún nach féad fí leis an rún sin ní lungí an fí an bhachas. Sílim nach meic me den an dul a bhaimrain den leis lehead the rún. No, sílim dó an rud atá beidir féidirach down agus sin tá córlachán ar siúla ortaí fi láthair céird a chuirdó bheith déanamh. Níl éon policy fi láthair a gcuin tá multi chumar seach beidir 3 bliain ó héna go bhainte seo. So the next spaceship column agus ein den eile déidir muid Ibermac godíircha tá wen ORT. Tusan bhfuil siad go bar flean níos mó chur ar fád ar céile. Ach sin ráite tá rudí áithar nach fáise fós an freigra bhí acu ar an tuairis go bhí an Commissioner Changer who tá sin fós a fáisiú. Tusan bhfuil chlór go breiste de fáistí, páistí héna breanarú. So tá rudí ann go bhéid fí Herbert agus go bhéid fí a bhéadú, agus ein tíim bhfuil gáil a bhád níos mó, agus ein tíim bhfuil gá breanú ar an bailach a chur an cursaí rathe trasna an Gaeilge agus an Gaeltacht trasna go cinse. But beidir nach é leis an rún seo tá gceist, beidir gur gáún breanú ar céim bailach is fear gur féilean Ibermac céird hílam muid a chóir go méid RTE déanamh agus an sin dul hocu leis an córlachán tá seo tarsúil. Agad Julian agus tá beirt eile luirte seo éarmór ah clí leis an teoranama mar támuid ag tarings ar héana clog agus tá rint rún le deanamh go fáil so sinna. Tá tú bálaithe héana? Yep. No, is do go dtíircaigh taú agus colm teigem an frostarchas bhí me pléile cuasí cumarsáide leis an gunnar le fád an lá, agus ag freigart na rudí freigailecha ar fád a bhíh ag teachtamach ach mohím go bhfuil tionachar le himirt ar bhealach níos starfií agus níos comhibriach gur fear bhád é sin agus an cuma airí nach ag gearan na táid má tá ag teach le multí mar atárá aber ag Julian agus aún rih seo agus gur beidir go bééis sin an bailach is fear chuige tá rudí bart ag do daoine maithe orthe
ann agus gur féidirlinn tunnachar níos mó immertarthú tá mother tongues ag obair lo pudcréile le ortí junior mar hapla module tangacha go generalta agus tá ordan leheig an bhil go mar cuiide sin ach dar nóí tá bhd níos mó go bhéití agus gur chor bheith a dhéanamhach feictar dom ghfuil ise le leabhar péis go léir seo so críic nó méir sin díorcha bhagur cohbrú agus darfachas muim gur sin an ballachas fear le bheith play le cuid an stuff seo go cínta agus tunnachar ar na polytóir. Ok, gar mágad a hína agus éite an caiintúir dearnach a bheits seo. Well, bhailm chuir goine an rún mar bhín na daoine eile ché go dtíigem go thomláán de cholam agus mar luúil sé mar chuine cha seach lás an ceantar na háitin is grána inéan na muin seo ag tríide goine RTE. Is anmh go mbeidh an taú le RTE a rud a bit ach bhailm sa leasú a bhla ar an rún mar go déontaí mar a dearmna smuointe an rúin atá ag cholam agus mullen Ard-Fheis Conradh na Gaeilge go gurfií cuidílacha Gaeilge agus Gaeltachta le muoinú RTE le muoinú rialtas an rialtas do RTE so sin cíl mullen Ard-Fheis Conradh na Gaeilge go gurfií cuidílacha Gaeilge agus Gaelacha mar ní cuasaí teanga a bháin atá ggé, so go gurfií cuidílacha Gaeilge agus Gaeltachta le muoinú an créil fan cinát gur muid rialtas take sin go gurfií le muoinú RTE le muoinú an rialtas do RTE. Le muoinú an rialtas do RTE. Gur mai agad a colm an mé sásta ghlacu leis an leasú sin ar an rún. Yeah, Tommy gur sin cíilfar well yeah buine sé ar a leid beg bimid a chur freigrach de heis éigen tortha. Tá brasás lei sin gur mágad íte. Okay. So Kermish can vote mar sin. Okay. Coalition rún lasithe. Tá bhí an ceartú dhéanann sin is Gaelacha seachas Gaeltachta ba chomh ann. Tá sé scríofa mí ceart. Is cuinílacha Gaeilge agus Gaelacha. Okay, tá sin go bra. All right. Okay, bogam is réimar sin heag an chéad rún eile. Fiche seacht sin ó chríomh phobal ar an úil agus is Megalín a bheits a glóirt ar seo, so Megalín tá fáilte rót. Gur mai gad a carb. So aithníon an Ard-Fheis seo a nasc idir an géircéim airide agus géircéim an a timpachta eile agus an bual atá maidir haspa dígina galar aspa bí agus isce agus an wachtaneach na milliún duine ar fud an dóin. Aithníimiid fásta an las glaidir atá idir an Gaeilge agus an talú inar le ganimnathe ar stór focail agus eile. Aithníimiid mar sin an raigracht atáirí mar agraíocht ar lorag timpachta a leidú agus dearbhéimid scóilmid seomanta a dro in bhuaí heach timpachta trí airí íon úsáidte a cheacann so tá mé céin seir fearnaí boga sin mu cruí Gaeilge rudí náisianta mutí náisianta is maile í éile tegann sibh híon téan siad sa bhosca broscar de gra agus is chumú omlaníad. Mó an atáistal rinse a bhláid de imachtaí áiteala agus náisianta mar hampla an Ard-Fheis. Agus airí áiteala a ceannach nuair féidir agus a clíle principal leidú a húsid a chuirseil so a rééis tá mé céin seir le héidí capasí a frontail agus nach neantar deantar níl gála le capasí printail se beidir hocail ina éire eil ar bhain digitach mar hampla gur maigah. Gur maigad Megalín agus tá Seán Anton le lóirt ar a hon seo fásta Seán Anton. Gur mágad just go hinnta gas was de treise sin méid tarráte ag Megalín. Séadam a dhéile nach bhfuil darsaí sa bhfuilógin teanta na féirne ach ar láig timpachta a léadú
agus sílan bhfuil an rún seo inte táhachtach agus málan go mór an rún seo agus anríomh pobl nu las an rúna chu chun cin. Tá sé inte táhachtach na he seo bheith smúna fa seo so gur mágad. Ok, gur mágad agus Cormac. Dúirt le rá mollam an rún seo ach rí daine gearán faoi nach raibh na fógraí agus na factas COVID tríhilge bhaine rudí nithe seo a phlé a seo amach go háthe martá an cóintas glas rialtas so is fiúí de phlé agus is fiúí de phlé tríhilge so Ok. leis. Gur mágad Cormac chun bhóta é mar sin. Okay, yeah, so okay, Glachar leis an rún, go mai. Okay, so bogar me se ré mar sin agus a rístáile carte caiimiid a bheith ardil a chusaí am nílach déith mo a fáicógin agus tá a rún fiche háachtain seo agus seo ó chríomh na maitharhangacha. Yeah, so mullen an orde seo go rachtdal fi factus forruchtana agus fasachta le I ggur leis an fors patrúntaachta goilegus an roiinidicus Corlin and Immerca Canéan agus nu portia las for ella chun tiismothirí as tira ella agus nó le tangacha bailile agsúla nu le cooler etnach agsúla nu ag fila as an nu chuna hair nu chuna ag fila as an nu a chuna gailge occur an ólas fao bhuntáisí agus fao éireachtaí ag gláán occur chuna gail scoile faoin na takeíochtaí atá ar fád an hismóí nach goil gail acu féin freisin. Ceapan gomíonn sé hain so súlagum go dacha ó si bleis gur míle agah. Gur mágad, okay, so bogam heag an bhóta nil duine beal le lúirte seo, so duine be atá so chumis caiimiis bhóta ar an rún. Okay, Glachar leis. Just marolalas Steve bein a rún ag dreidir mar héna clog rudder bí nach blitzer chuthair heag an chuiste grói ach tá dochasach go méid ná gachrod a phlé mar bei grad an uachtarrain an so fiche a ní mar sin críomh an common géalach an muinehan. Yeah, go héad gasa Níl. Leonard. Stroke me long. So ba chóir go mná fi effig de chuid chunar na géalagas a ghéaltacht. So stocha go heag san rún seo. Tá mé géirí go mé an conrú ag deanú onadíocht a níos fearr ar winter na géaltáachta faoi láthair tá ceara a fig ag an agríocht náisiúnta agus léiríonn na hefaí sin an tionachar dearfach a imríonn siad ar an phobal mar hampla mar an túr áras na bháil a mé firste áras fe argal i Níorcanstrá. Bhí tionachraíonnta dearfach ag na hefaí sin agus iad a bheith lonithe sna ceantracha sin ar an phobal. Staithe beidir tá an ghfuil na cuairchamin lonithe sa dhéaltacht agus tá neart an hanaíonn ach siad gur cuair go mé muidna smuintú faoi ifig a lonú agus léiríonn COVID an idir go mbeidh na féidireachtaí atá go mé daoine lonithe in áitina ar gúilta agus fósan an obair éfachtach a dhéanú so sin mo chuid se dearthing so suúlagan go dacha bhí sibh linn. Okay, má thuúnálaigh agus cuan. Bhil am ein tú go láidir leis an rún seo siad am mar dúirt nálaigh an sin gur léirí an ifig a dosclímar a mé first agus an éarna dostímar a thuí anna dhearthionchar ar na fachta seo thuí sé dachar saoú go mé éana trééis a bhéir sin gan an tagháil díireach sin leis an bobbal sna cantracha in a rá an obair sin á blé hana féin agus sílam gur go mbeadh sé go hanamháing mar agriocht onadíocht a bheith agin go fisiciúil i gantar láidir ghailteach a beidir fiú an cantar ghailteach is músa tír Connemara mar hampla. Tá foristáit áirithe loní an sin freisin agus arnáil na meán réilge an táhachtachs na cantracha sin agus chuideoch sé go mór an nasc agus an teagháil leis na foris agus leis na hagrachtaí leis na meán chumarsáide sin an neartú. Chuirsaí poblas na cantracha sin a hiiscint fiú gotí level níos mar higann muidiad fi láthair. Piúpas a rudí atá tarlas na cantracha agus ar na tuairmí atá ag daoine agus chuideú policy hena hagriochta a bhúnlú
agus a bhíú Moscá. Ok, gur mai agad a chuin. Ok, chumis seo chun bhóta, níl daine bí le Lord sin na chinne. Ok, ghlacha leis an rún. Ok, bogam mar sé mar sin gotí trotha agus tá rud a gestin seo tá rún an agus stoilm goil siad cangil sa le chéile. Check an chéad ceann ó chríomh Brennain agus PT McGrory so tá bhmte ó le Lord ar an rún seo. No beidir gur Cormac atá Nils Cormac go leis go Cormac go raibh. Tá tú balmhaithe Cormac? Yep, so Mullen an Ard-Fheis go ggurfar ar fáil de gach anad chláirithe den agus seála riamhfost den 6 de chunar na gaeilge dot chunar gaeilge.ie. Bheith sin níos profisiúnta agus carach sé le GDPR agus a lehéid. Go háirthe faoi láthir gacrad ar lína so carach sé go mór massan. Ok, gur maigad Cormac agus níl daine bí le Lord ar han nó na chinne so chumis sin chun bhóta. Ok, go mai. Ok, so ghlacu leis. Agus an sin an darna rún darna kids de seo trotha B agus sin PT McGrory. Okay, Tá sé ráte ag Cormacus ní ó Creanos ní gag tiile chuir leis dúra chun tuach típar an na jacketí ascuil sin chun taagháil níos fear chu is ar inid agus cuistí counter cuistí dú agus an darda etc. Mar bíon leisce ar gcuí áirithe go minic agus tuigim dóibh rifos hin a bheith scapi go peblií. So ír mar take leis rún seo go geile dé tro. Ok, go mai. Ok, so yeah, Cormac seo chun bhóta inis. Okay, yeah, ghlacha leis an rún. Okay, trotha chéan sin ó chríomh Brennain. My fainerish, yeah. So yeah, just so yeah, go ahead. So Mullen an Ard-Fheis go sprag for Ard Lanúna na Clí ar fut na tíre ceannach de Ari de Jentus in Éireann agus fu matchin sin. Agus ceanna áitiúil ó éire agus is féidir. Tá sé seo sa hiice faoi láthair, you know, leis an pandemic agus on Brexit agus a lehéid bhfuil, you know, sé Jackar you know, cólachtaí beaga, so agus is fiú takeíocht the hórdstáibh. So okay. Agus fecim go bhfuil daine bhhain le Lord ina chinne seo sin náú síail. Okay, so Aniel. Ní hé go muid I gcinne an rún seo ach barla críomh London na go mé béim ar cheannach Ari de Jentus na Gaeltachta chun Gallagher na cantar sin a sppraga sin bhfuil. Tá Cafa mé go dagan stocha rúna trocadó ar sin freisin de hais, so yeah. Ach, yeah. Well, an early Aniel culture gurí jasu a wallu do trotha héan. Yeah. Agus mar sinna Cormac a mé hasáasta ghlacu le jasu ar trotha héan go dtí teantas na Gaeltachta. Well, do ré héan no, well, tá sé sin tá mína bhhaid níos cúing an sin masan, yeah, so. Okay, well, sílim go caiimidé agail ar an dóid sin, nó do mhhailad méar a chur isteach ina gimsítear gré na Gaeltachta.
So, ar ceannach airí dhéantas na hhéireann. Déidir agus na éan agus an bhéaltacht ach Yeah, agus na ggéalteachta anéal an mé sásta leis an sásta lei sin, yeah. An sásta lei sin, go maigad. Go maith. Okay. So chumas isteach agus na ggéalteachta. Má glóir cearde, so chumas sin chun bhóta. Okay, go maith ghlacu leis. Okay. Tá gá bhmuid a fáic agin. So, críomh bhreanain trotha dáin sin. Ní ga man bhfuil tú géirí nó le heagla just cúpla fáil ráfuí. Is tócha gur seo an písa eile den rún chéine is tócha de hais ach bhain lán sásta má an airí atá gentas a ghailteach lena tá an scríomh áireacht agus gacrad orthú trí gailge agus bhfuil na fógraíocht trí gailge freisin. So is féidir le se bhaid níos éasce inis ná bhí riamh rudí a fáilsiú trí gailge agus rudí a fáilsiú, so yeah. Okay, go maith Cormac. Okay, níl daine bhí leirta na chaine so chuir mis seo chun bhóta. Okay, ghlacu leis go maith agus an rún Jerry agus an focail Jerry agus a hamáis maidir trotha tríon sin. Actually, it's button bioga sin before should have been on cushion counter. Train the crew had kind of cushion counter the shin. Well, Leonard. Tattoo and we train on well. Train on heg Lord. Yeah, can't it. Yeah, Tom in shot agus yeah, the lunch also larger shot hospital noch more an armor going ach mar ek tú mun an Ard-Fheis go dúlhuiis go chéile de chun na gaige go fearhaí réile agus bragad irisí an agris fasta agus an toltach na mass nach an toltach ag feimú fé láhar stru sin Bei trína just mar sin na chlostáin bhín bhí mé an fi sin agus bailí practicúla fiúnta go chuig ceap agus an aimim seo a chur arráid just tá se a fear hábhaach meas an hain go gamis neart an agris tíh hir de iris den cin seo agus mudí mar seach me BEO agus a mu geartagus mar sin de so sin tá gist. Gra agad trína so mar sin de chumas seo chun bhóta. Anhai. Okay, ghlacu leis go ddíireach ar bhfuile a héanana chlog agus tá bíon muid faoi bhrú gach blion. So a cardide sin dearú leis an hawer rún agus gur míle mai agah as an obair a chuirteach le seo orbert sílam gur éirí go maiid leis an choras gom buhes le siba Julian agus gach déine bhíh lé leis an tíh technoliaachta de déirí go há mhaid leis agus a rééis ní ron play BEO agin mar a bhíon de gra ach nílneartar sin. Mar sin de báil an bogu ré ag an foiinte seo go dtí gradam an uchtaráin. An bhéidir just an cuideala an chlór lú ar dús mata sé ca chlór. Leonard Julian Kent go right. Ní gradam an uchtaráin by sus agus an sinna godóclog by na Micklein or na wheels sa tríú level ag chocolate céile ar an nás céine agus mar an ggéine ag go tríclog by an Cairlan Ferbathe mad le chun sa thiocm as an pandem seo híh na craobhgas spragus gacrad ar an nás céine ag go tríclog agus an sin dar nóid den daine a taufer den Christa Gno de crinne den Christa Gno ag lehartrí se cethir inniu freisin man. Okay, gur mai agad Julian. Okay, mar sin de tásúlagam go bhfuil chur fáilte rih í an specialta bhfuil se tí go fáil a Julian? Yeah. Thomas up. Tá tú an seo chein fáilte rád gohéintach. A cardide ní dearthaí me se mór an faoi seo ní ro an ré seo inta Jackar na buir agus nuair a bhí seán a bháú ag donnach ó ché donnacha tá mar éireachtaran ar chanar na Gaeilge agus uachtaran ar gail le mún. Dúirte tá ólas go fór leathan faoine bhfuil deanta ag seán thar na blianta fada lena chuid orránaíachta ach go héirithe. Is mór an más a tá tarnge ige ar an Gaeilge agus ar gultúir dúthais. Agus is dóthg gur féidir ar áfuoin trá seo gur thug sé ardan leanúnach don bhród atá géal as an gúilre sacu. Is móla mór é sin gan éiris ó ganacha. Agus is léir ggóilmaidir pléin seo le daine de léchre na Gaeilge
gan Iris. Níháin Modulus and one a chuirse le tradition the Horaniach the Gaelige ach faoin bhas war a haringse ar an teanga ar fod an dóin. Mar sin is cúis achas dúsa gradam an uachtaráin a bhranú ar seanú sé carciach agus géalgas mar so cógardas leat a chein agus gur míle mai agad as an écht atá deant agad ar son na teanga. So se bula bás fiúil. Gur mí mágad agus is mór an priviléid agus an óir dósa an gradam seo a lacha. Tásúil gom ar chuméig go bhfuil sé tiltte go mar réchama agus is priviléid mór gur bé chun na Gaeilge thug an gradam seo dom. Machlán ten sé siar a bhád le chun na Gaeilge hí Bertunculum morto sé agus seán sé viidir a gréibh chéitanig de chun na Gaeilge stoch tíbalachtíag op dat ónú mar sin agus 8 nóchadó nóair a bhíidir a gláiste fádraigh i mar a clia. Agus an sin nóair a bhí samúne an rád na bandan me héin ins na coigadaí sa chiad nach inis vís mar rónaí ar chréibh chun na Gaeilge a grochad na bandan fáidir sa bhí saoin. So tá anáthas orm an gradam a lacha agus bhfuil sé tiltte go nó náfuil. Well chein is stoilm an cheist is mó atá ar bhéileh ag gach daine atá stíon seo an is ná an methe talsanach óran a rádoing. Bhí me gcónaí talsanach óran. Ar os ar fad agus de ré héin ar fad a chein atá so. Gomach sé tráthúil dan ganhing beidir cúpla bhíor sa de óró sé a bheit bhaile agus is tócha bhí a cachaíana tachtasteach ar a gúr fá. Kense le dia? Yeah. Sé de bhavan bhfuil bar the bear grach. Steve, boss. Can I join in? No. You can't play this Raylan A. Anniversary. Let's do a leap You're unmuted everyone there. Sé de bhavan bhfuil bar the bear grach to even the goig bra beselle meerlach sto dealte leis na gaulef o sé de valja o sé de valja o sé de valja anisher árig a bhuiile díana bhart go bhecam mar bheim beonna hiag ach seachtain gráine bhfuil agus míle gaiscíoch fógart fan ar bháileh ó sé de bhálja ó sé de bhálja ó sé de bhálja ach an táirí ó sé de bhálja ó sé de bhálja ó sé de bhálja and it's An Dakar sing along dhéanamh le grúpa Kate fe duine. Chein seara bhí sé sin ar os ar fad sin spric na bliana dúsa gan éon áras ar fad. Agus gur mí maithe go éis agus tá sé seo takeithe go dtí carchorcaí agus gur mí maithe is mór an priviléide agus an buoch agus anna bhuioh. Gehénta chein agus bei meidir caiins le chéile go lua le cudú dé John meidir camcuirt ar corcaí agus bei éhí go máidin agin. Gur míle mai agad agus bei meidir caiins le bháil cógáirdas ar fád ó cána na Gaeilge. Slán. Tá go mit cuiicne an amlóna is de Greenie bei teachtarrás ag 3 o'clock. The Greenie Orher is 2 o'clock then McLean
agus just le rá go mai turthaí an cuiste gó fógrathe freisin ag 3 o'clock ag an session sin leis an Gardland, so sin spraige breisitíh a bheith arás ag 3 o'clock ling. So mar dúirt an nuachtrán gur míle maigeh was a bheith ling agus nadidir bhfuil Níl igurí Creeknú. Níl gur maigh Julian Councillor for gur ball. Tá libh go bhfuil. Tána chuirde gur míle maigeh sin ráid. Gur míle maigeh, son of a heart. Ag mis sin bor bhla, fe mé sé bhór aigen sláántal. Julian. Éidirn seo just ceiste go mát faoi nasc don crinú don cuiste go nó. An Rucéine an lárfad. An cean seo, an cean seo. All right, yeah, gur mágad bé ar mimacht. Tá gunú féinna go dó agus bé mar ras. Ceapan was BEO recent from Julian Morales. Oh.